A nget dingte ngah takpi ding ci upna tawh a ngen mimal kim Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Pandan zaya teng tung khin maw? Zaya dawn masa, bus kicing lo ahih cianga tua khit teh pandan zaya te maw? Kha le nuam hang ei. Tuni i Bible study ding pen i theihna leh bulletin ah en pahpah ni maw? Tua ciang media ten zong i din toh nak le ngat pahpah len cin uh mate. Tua hileh kitel mahmah ding. Philippi a lian 3, a neu 12 pan 21. Khat nih pan nih khat kilehbulh lian maw? Ina, buk vei ina damdam gen toto ni maw? Topan hong zawhpih toto in sin. Dam lo ahi Pa Khai, Pau Lian Khai, pandan in dah zong phawk mahmah hang, Topan hong damsak ding a. Dena thunget hong makaih Pa Thang, Thang Pui zi, Nu Hoih Nu zong Topan hong damsak ding a. Naupa ina nak haih mahmah maw? Hong suak ciang bel nak hoih mahmah kha dia ve hi pen maw? Tua khit ciang ina, Thuam Tuang i uman zong mate cidam zaw ta, nuamtuam zaw ta, i thungetnate Topan dawng ina, Kawlgam lama cina i nute, Pi Mang, Khualpi i pi maw? Tua zong Topan hong damsak ding, a kuamah tek cidamna hong pia ding hi cih tua thungetna ahih manin ah, tuni in ah kuamah lungkia lo in ah biakpiakna i thungetnate ah Topan hong dawng ding hi, hong damsak ding hi cih tua gen nuam masa ing ei leh. I muh kim ta hia leh? I muh kim leh Philippi a lian 3, a neu 12 pan 21 ciang sim ni ei maw? Kituak in ah ei Lai Siangtho dan tek in ah sim ni ei. In ah, pawl ap ding khat hong kipia in maw? A dang zong om leh, hong pia phei un la. Ko sia lam pan a form fill up ding a nong gelsak uh ahih leh maw, zani ciang khawng bangin hong khak len cin uh mate. Ei den a Zoom pan i tuaksuk ding khawng ciang a nong khak uh ciang a ei a ding zong ze kai sam ei ve mate. O susayi nei lai sam lo i ciang a maw. Tua zong i kitelsiam mahmah kul in cin, biakpiakna lui ding hi ta, form i fill up lap zong nuam nawn lo ahih ciang a cih khat. In thuzaksakna khawng pen kician tak man zak kizasak leng mate, kitel zaw ei. Khat, nih, thum. Kung zuan in tai, ahi zongin ka utna tung khin ing, cingtak khin ta ing, a ci ka hi kei hi. Khrih Jesu in kei a dingin a hong sepsak hamphatnate kimtakin ka ngah theih nadingin a hanciam lai ka hi hi. Sanggamte aw, tua hamphatnate a ngah khinin ka kingaihsun kei hi. Tua ahih manin a beisa thute mangngilh bawlin mainawtin ka hanciam a, Khrih Jesu nasepna tawh vantung nuntakna ah Pasian hong sapna hi hamphatna ka ngah theih nadingin a kunglam zuanin tangtakin ka tai hi. Kha thu ah a khangham eite in hih bang lungsim puaciat ni. Hih bang lungsim a nei lo i om khak leh zong Pasian in a kiteltakin hong kilangsak ding hi. Bangbang hi ta lehang i tunna ciangciang panin mainawt ciat ni. Sanggamte aw, keima gamtat bangin hong gamta ni lo un. Note etteh dingin a hoihin kote hong gamta ka hih manun, kote gamtat bangin a gamtate na etteh un. Singlamteh tungah Khrist a sihna thu ah a kilehngatin a nungta mi tampi tak a omna thu a beisa hunah tamveipi ka hong gen khin a, tu-in zong khitui tawh ka hong gen pha kikkik hi. Amaute in amau pumpi deihnate Pasian zahin ngaihsun uh a, a maizum nading uh thute ah kisial zawsopin leitung nate bek ngaihsutin nei uh ahih manin hell khuk sung a tung ding uh ahi hi. Ahi zongin eite i hih leh vantung gam mite i hi a, Vantung panin a hong pai ding Topa Jesu Khrist, eite Honpa lawptakin a ngakte i hi hi. Amah in na khempeuh a khutnuai-ah koih a, a zat vangliatna mah tawh a gina lo i leitung pumpi pen ama a mah bangin a minthang pumpi tawh hong khelsak ding hi. Halleluiah. Pasian kammal khutbetna tawh muak ziahziah ni. Le hih a laikhak, Paul in a laikhak 13te lakah a khak masak lam zong hi in ah, a at pen Paul hi in ah, bang hun a at hiam? AD 61 Paul a at hi in ah, kua tungah a khak hi a, kua tungah a gelh a at hiam cih leh Philippi khuami Khristiante tungah a khak hi. Bang deihna a khak hiam cih leh, a vun atna man taktak le dikna taktak pen Jesu a umte bekin ngah zaw hi. Tungtham vun atnate pen dikna taktak hi lo hi, ci ahi zongin ah, ama i deihna taktak pen a lian 1 a neu 21na ah na om in ah, bang hang hiam cih leh Khrist ading bekin a nungta ka hi a, si ta leng zong kei adingin hoih zaw semsem lai hi. Khrist ading bek a nungta ka hi hi, ci-in ah, a deihna bulpi na gen a. Koi lai pan a at hiam cih leh thong sung pan, Rom khua thong sung pan at hi, cih tua thu masa gen nuam hi hang. A background tawm khat maw. Lai Siangtho i sim ciangin ah kua at hiam, bang hun a at hiam, bang deihna at hiam, kua tungah at hiam, thu khat peuhpeuh hih teng li i theih nak leh a deihna kithei in ah, ngaihsut ding zong tampi tak kitel pah maw. Tun nang zong biakinn ah na paina, bang hangin pai na hiam, bang hunin pai, bang deihna tawh pai, mawte, cih danin ah khuaitakin question li a tawm pen kidong lencin, na ngah ding pen tampi tak phatuam ding hi in ah. Tua ciang thu khat peuhpeuh na gen ciang, la khat peuhpeuh na sak ciang, na sak dan ding, na sak hun ding, mawte. Ko thugente zong gentehna, bang ei a, misi sihna dinga thu ngenngen ding in ah, siatna hun zat ding khawng kipia thei ei ve. Ahi hang tua khawng hih pan hi pah lo thei, mawte, ngaihsut kul ka cihnopna. Tua hi ciangin ah tuni in ah, thu khat peuhpeuh ahi zong Lai Siangtho khawng na sim leh kua at, bang hun a at, bang deihna at, kua tungah at hiam cih hih teng li i phawk ding in ah gen nuam masa hang. Tua mah bangin ah Paul in at hi a, AD 61 kumin a at in, Paul in ah Philippi khuami Khristiante tungah at hi a, bang deihna at hiam cih leh, siam man lote in a mai pawlpi phuhna sa ah va pai in ah, a thuman lo a hilh tak ciang, vun na at kei vua leh Judah mite aw, hotkhiatna ngah lo ding uh teh a cih ciang, aman nakpi takin ah, hih a lian 3na sung teng bangah nakpi takin, kona ahi zong mawte, na kidawm un cih khawng mawte, tulai pau dan le ciamteh khawng dan tawh na gen giap in ah, thong sung panin ah, a na at hi cih tua gen nuam hang ei. Pai pah ni maw. I thulu pen kung zuan in tai. Kung zuan in tai. Pai zong hi lo. Tai. Maw. Hoihna le hehpihna in ka khan tawntungin hong zui taktak ding a ci ve maw. Late sungah hong zui ci. A yang a Hebrew ah Lai Siangtho siamten hong zui ci lo. Hong delh. Manlang zaw dia delh. Hih lai-ah zong pai ci lo, kung zuan in pai ci lo, tai. Nawh tai mahmah kul ding hi ei pawl maw. I tai kei le lawmte nong makhelh dih ven. Tuni in ah kung zuan in a tai kim dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Hih lai munah tai cihna kung zuan in tai. Nang zong a sermon ding hi lencin i thugen dan ding kibang lo thei ding hi a, hiah kung zuan in tai maw. Thulu hoih tak na piak theih nak leh nang zong sermon ding tampi tak hih sungah ngah ding hi na. Ahi zongin ka utna tung khinta ing, cingtak khinta ing a ci ka hi kei hi. Ahi zongin a cih pen bang hiam cih leh, a lian 3na a neu 1na pan en suk hi leng, dik ngahna taktak, dik ngahna taktak pen siaman lote na vun na ki-at kul ding uh hi. Na ki-at kei uh leh dik ngahna taktak, dikna taktak ngah lo ding na hih manun ci-in ah, a gen tak ciang aman zong ahi zongin ci-in ah, a lian 3 a neu 2na bangah nak ko peuhmah ei. Paul zong nak heh peuhmah inteh, thong sung pan maw. Thong sung pan ahih cianga kimu a, maitang kituah a kiho le zong phadawm ding, kigal khak, kigal gen. A hoih lo khat in a gen zaw deuh lang, kigal ko ahih ciang maw. Tuni ei zong message khawng a kikhak leng pen khauh hi ven maw. Ahi hanga kimu taktak leng nem zaw deuh, mate pawlkhatte bang pau ngam nawn lo cih khawng e. Tua dan om e. Hih pen a gal khak hi mawk ahih cianga. Dawk khui ci ahi ve. A Lai Siangtho en mah ve uh a, thu na ngai uh hiam cihna hi. Malaysia pau danin a gen leng, boro babi hi mawk ahi ve, a kona maw. Aina a gen ve leh, ya, ui bangin a migilo ci mawk ahi ve. Ui bangin a migina lo, a gitlo, gamtat vunnat ding a ci teiteite na kidawm. Lai Siangtho lawmten zong a manman na hi maw, US lam pan ciamteh cih om na muh vua le zong tua zong hi thei in ci. Tua ahih cianga ui banga ci mawk ahi ve, nak ko mahmah. Bang hang? Ama i lungdamna thu a genna ah Jesu Honpa le Gumpa a sang khinte, pawlpi zong a phuh masak pawl, Philippi khua ah thuman lo a gensia pawlkhat in ah, Philippi khua mite, Khristiante tungah lungdamna thu ahi lo a lehlamin gen ahih manin lawmpa nak heh lua, thong sung pan dawk khui a ci lian ahi ve maw. Maw, ko khua ciamnuih leh hih bang a le, Manglai khawng translate a siam mahmah khat bangin dawk a khiatna bang, ui a khiatna pen i bangkua khawngah hong dawkdawk, hong dak pheiphei ciat pen Mangpiten dawk a ci hi ci ve. Tua ciangah Kawlten khui ci-in ah, taikheu a cihna hi ci a man maw, ciamnuih zong siam mahmah in ah. Hih lai-ah ken pen pau nam nih hilh ziau kei ve, dawk khui. Cell group ciang, cell group ciang maw. Hoih takin na sim kik le cin uh, na phawk mahmah nading uh hi. Lai Siangtho zong pawlte khawng zong heh vanglak siang khauh mahmah in maw. Ei bel tua dan kici nai lo cia kinak ngaih mahmah ni aw. Zong kicih sawm kha ngei, kici nai lo cih ciang a lamen tawh kibang mate. Kicih sawm ngiat lo hi phot ei ve. Cingtak khin ing a ci ka hi kei hi ci ve. Tua khit ciangin ah Khrist Jesu in kei a dingin a hong sepsak hamphatnate kimtakin ka ngah theih nadingin a hanciam lai ka hi hi. Cingtak khin ing a ci ka hi kei a, 12na le 13na ah a hanciam lai ka hi hi. Ka hanciam a ci, 13na ah. Tua ahih manin ah thu-um mite, tuni-in ah hih lai i paina zong a hanciam i hi a. Halleluiah. A cingtak taktak i hi nai kei a, tua cingtak theih nadingin ah hanciamna i neih kul a. Ei a lakah hamphatna ci, hamphatnate i ngah theih nading hanciam kul a. Ahi zongin ah hamphatna cih, tua sung ka et et leh ka deih bangin ah ngah zo lo in ah, ai a Manglai ka et ciangah perfect na ci ai ve. Perfect a cih ciangah ka lung khat hong nuam maw. Aw, ei pen no man is perfect, mihingte kuamah a kicing om lo, a pihsung om lo, a kidim om lo ci mawk ahih teh ci-in ah hanciam sim zek kul ei. Tua ahih manin ah, kungzuan ah i taina pen Tuni-in ah i tunna ciangciang pan mai nawn ni a cih mah bangin hanciam ah hong paite, hanciam ah hih lai biakinn hong pai kim khempeuh Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ahih manin i nuntakna sungah, Khristian nuntakna hi ta leh na khat peuhpeuh i sepna ah, i bawlna ah, pilna sinna ah hanciam lo a kingah khat zong om lo a, eite pen kungzuan a tai i hih manin ah i goal ahi, i perfect dong, i kidim dong, i pisung dong, i nuntakna leitungah i pemta i hih laiteng tai kul a, tawntung nuntakna i tun mateng i tai kul a, tua i tai theih nadingin ah i hanciam mahmah kul hi. Tua ahih manin ah, Lai Siangtho sungah i ngah theih ding Paul in ah zong tampi tak na gen a, a sia thei lo lukhu, lukhu bang nam sagih na gen in ah, a sia thei lo lukhu, hotkhiatna lukhu, lungdamna lukhu, pahtawina lukhu, dikna lukhu, nuntakna lukhu, minthanna lukhu, hih teng ziazua pen kei zong a ngah khin ing, ka kingaihsun kei a ka hanciam lai hi, a cih mah bangin ah, hih lukhute i ngah theih nadingin ah, a hanciam ngiat dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua pen tang 12na le 13na a man hi pah hang ei maw. A kunglam zuanin tangtakin ka tai hi. 14na ah kunglam zuanin tangtakin ka tai hi. I nuntakna leitungah taite khang a, kunglam zuan a tangtak a taite ki hi. Hih taina munah kidop mahmah kul hi. Bawlung suite, mawte, ahih kei leh tai kidemte, amau laitek om hi, ahi aw, kimawk tai lo. Mi lai khat a na tai leh mi phukha ding, mi nawkkha ding, tai kidemna ah i laitek om a, bawlung suihna zong rule ahi sikan tampi tak om a, khuk tungsiah na lot leh, na khe na lot toh leh, uakat foul hong kipet ding a, bekte i nunglam ah na om leh man up, offside ngah ding na hi ve. Tua ahih ciangah mi luphuk lai khawng nang na bawlbut, a tawsik khawng tawh na suih phei, na tot phei leh pen uakat in zong kipia man nawn lo dia, red card paikhia o ci mate. Tua hi ta hi ve. Rooney te pawl red card ngah leh cingawp lai ven maw, heh lua kisa. Nang heh le kipei tawh kisai lo paikhia. Dai lu ci om hi ve. Tua ahih ciangin ah tai kidemna ah nang koi lai-ah tai, mi na nawk kha hiam, na vei lamah kua om, na tak lamah kua om, no a dik ka genna hi ei maw. I vei lamah kua om, i mai-ah kua om, i nungah kua om. I Khristian nuntakna ah dai lu ci kua, Jesu. Halleluiah. Jesu i cih bang, Jesu i gen bang na tai khak kei leh a foul na hi ve. Maw, tua ahih ciangah nisimin ah uakat zong kingah thei ahi aw. Ngaihsun kik o. Zingtung pan nitak ngaihsun lecin uakat khawng i ngah leh Topa hong thuhilh vantung thungetna khawng ngen a mawhmaina i sut ding. Tua ahih ciangah Job in ah a tate teng a ding biakpiakna luisak den. Ka tate khial kha leh. Maw, hi in ah galkap bang hi leng, pawlkhat bang in ah nasepna zingsang lam hoih mah hi ve uh ciang nitak lamte hoih nawn lo ci ve maw. Zingsang lam a san kipia nitak lamte kihawkkhia cih dan khawng e, nasepna lam khawng pawlkhat a tua dan gen thei. Ka gen nopna hih lai-ah kunglam zuan, a kunglam zuanin tangtakin ka tai hi. Tua hamphatna ngah theih nading, goal tun theih nading, dena lukhute i khuk theih, i ngah theih nading, vantung gam i tun theih nading, thupha tampi tak i san theih nadingin ah a kunglam zuanin tangtakin ka tai hi ci-in ah Paul in ah Philippi khua mite a khak mah bangin ah, tuni-in ah ei Zomite, ei thu um mite, ei Khristiante, ZCA pawlpite, hih lai-ah hong kikhawm a tu phengphang, a tu zihziahte le online pan a ngen khempeuh kunglam zuanin tangtakin a tai kim dingin ah mimal kim thupha, Topa'n thupha hong pia ta hen. 15na ah kha thu ah a khangham eite in, hih pen Pasian thu a thei nai lote kiangah kigen hi lo. Jesu Honpa le Gumpa in a sang khin, tulai paudan le an nek hak ahi zongin ah, an tan thunget cih khawng, Lai Siangtho tam veipi a sim khin, phatna la a sasa, a thu ngenngen, kamtuam a pau ziahziahte kiangah a khak ahi ve. Tua pen aman bang ci hiam cih leh, hih thu pen a tunglamah a gensa pen kha thu ah a khangham eite in ci ahi ve. Maw, 15na ah, kha thu ah a khangham eite in, kha thu ah a khangham eite in hih bang lungsim pua ciat ni, kunglam zuanin tangtakin tai ni, hanciam ni, a ci ahi ve. Halleluiah. Hih bang lungsim pua ni, hih bang lungsim a nei lo i om khak leh zong Pasian in a kiteltakin hong kilangsak ding hi. A tunglamah i gensa thute hanciam taka, tangtaka tai ding hanga tua bang lungsim i neih khak kei leh zong Pasian in ah tuni zingsang in ah a kiteltakin ah hong kilangsak ding hi a cih mah bangin ah mimal tungah hong kilangsak in, i zawh lote huhpa Kha Siangtho in hong huh in hong zawhpih ta hen. 16na ah, hih zong tampi takin ah lot ngaina i thei a, bangbang hi ta lehang i tunna ciangciang panin mainawt ciat ni, tai ding, mainawt ding. Thumthum ding ci lo. I hihna bangbang panin ah tuni in mainawt ding, i omna mun panin ah mainawt ding. Kei pen hi thei kei deuh e, kei a pen hi kei deuh vaw, ko innkuan a pen lian deuh vaw, ko innkuan vai pen piang kei deuh vaw cih khawng a, a nunglam background, i nunglam, i background te en en ding hi lo in ah, bangbang hi ta leng ci ahih manin tu laitaka na dinmun panin hong mainawt in. Mawte, zukhampi khat bang gentehna ci ni, tuni hong pai ta leh zong hih a zukhamna pan mainawt ding. Mainawt cih cianga a kikhop khit ciang dawn kik ding cih hi lo mawte. A luanpi ah, a senthapi ah pai kik ding cih hi lo. Mainawt ding hi mawk ahi ve. A mainawt kim dingin mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Pasian in i vekpi in hong itna kibang ahih manin ah mainawt ding hong deihsak mahmah hi. Tua ahih manin ah Martin Luther in bang ci hiam cih leh a mipite a hanthotna ah, ka mipihte aw, mivomte hi in ah, ka mipihte aw, a leng thei khempeuh leng ding hi hang. Len cihtakin leng ding hang a, a leng thei lote pen tai ding hi hang ci ve. Mainawt ding a genna e. I omna tek pan ei mivomte, mi in hong simmawh ta leh a leng theite leng ding, a leng thei lo peuhmah tai ding hi hang. A tai thei lote pai ding. Pai cihtakin pai ding, leng ding, tai ding, pai ding, a pai thei lote tucip ding ci lo, awmtal ding, khuk tawh pai teitei ding ci ahi ve. Tua ahih manin ah mainawt cih pen tua hi. Tulaitak nang bang haksatna nei, damlohna maw, i sanggamte thongkiatna pan ahi zongin, leiba neihna panin ah thumthum ding ci lo, mainawt ding. Bangbang hi taleng a cihna in huam mahmah ahih manin ah, bangbang hi taleng i tunna ciangciang panin ah a mainawt dingin ah mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Mangmuhna lian 13, 13 ke, Mangmuhna a lian 3, 14, 16na ah Johan in ah, nungzuipi Johan in ah, Patmos tuikulh panin ah pawlpi sagihte lai a khakna tha ka ngah mahmah. Kuate a khakna hiam cih leh, kuate hiam cih leh, Laodikea pawlpite a khakna hi. Laodikea pawlpite a khakna ah, note sa lah sa lo, vot lah vot lo in om kei un. A laklawhpi in om kei un. Na sat uh leh lah sa vet un. Na vot vua leh vot vet un. Na khin vua leh khing vet un. Na lum vua leh lum vet un. Na sat uh leh sat vet un. Na vot uh leh vot vet un. Tua hi kei leh ka kam sung pan kong siakhia ding hi ci ve. Tua pen nungzuipi Johan in ah Patmos tuikulh panin ah pawlpi sagihte a khakna lakah tha ka ngah mahmahna Laodikea pawlpite a khakna hi. Hih bang hangin ah sa lah sa lo, vot lah vot lo ci-in ah gen hiam cih leh, tua lockdown sungah ka laisimna ah mukha in tha ngah mahmah ka hi ve. Laodikea pawlpite, Laodikea khua tungah tuisa valval khat om hi ci hi ve. Tua Lasu kima a pai ngeite in maw, Lasu kima tuiphul khat pen sa mahmah hi ci hi ve. Aktui khahsuk leh noptaka nek theih maw, thahatna khom a, mate, half fry khawng piang ziau ci hi ve tua lai-ah maw. Sathau khawng suansuan kul loh, khahsuk ne thahat lua. Lauhuai zazen liang a tam khah ding maw. Tua Laodikea pawlpite, Laodikea khuakhungah tuisa mahmah khat om inah, amau tua tui pen a khuasung vua zat dinga, zawn tawh, mau tawh ahi zongin maw, tua lai bel pai om kei in cin, zawn ahi kei, tui zawn ahi kei le gua khawng tawh lasuk in cin, a khua uh a tunsuk cianginah lum milmial hi ci. Tua hi ve, Lai Siangtho khawng kimawk at lo ka cih. Thu khawng mun khempeuh ah mawk gengen dih lo, kei bang bawlung suihna group ah khat veivei hang thei e, mawk ciakciak dih lo, bawlung suihna group khawng mawk ciakciak dih lo, tai ding, kiphit ding, mate, thu hi lo lo, thadah theihtheih na ding khawng gen lo ding a ci ka hi ve. Tua ciah thu pen mun khempeuh ah gen, a thu tawh kituak a kibik a kibik a thu om hi in maw. Tua ahih cianga hih Johan in ah zong sa la sa lo, vot la vot lo ci-a, a atna bang hang hiam cih leh, a khuakhung vua tui lai cianga tua lai-a Laodikea pawlpite in tel cih taka a tel ding tui a khoih sim vua, aw ei pawl Pasian thu upna hih tui bang ve hang e, melhmelh. Sa la sa lo, vot la vot lo, laklawh tak hang e. Hih dan tawh perfect ding maw? Ei, a laisai, i tai kei leh hamphatna ngah ding maw? Tuni a Lai Siangtho sim dan bang hi leh hamphatna ngah ding maw? Tua ahih cianginah hih na tui nek uh, na tui zat bang unah sa la sa lo, vot la vot lo inah om milmilh kei vo. Hong hehsak dih nei uh, ka kam pan hong sek heh ek dih ka hi, a ci hi ta hi ve maw. Tua ahih cianginah i tuntunna panin bangbang hi taleng mainawt ni, hi milhmelh kei ni, i sat le sa vet ni, i vot le vot vet ni. Ahi zonginah tuni-inah, Pasian thu ah sa vetvat a, mainawt a, hamphatna khempeuh a ngah kim ding i kihanthawn a, tua dinginah mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua khit cianginah 17na ah hong etteh un ci hi ve maw. Etteh cihna hih lai-ah etteh pen koi lai-ah tha ngah zaw ka hiam cih leh, Paul mah inah a laikhak inah Korin masa lian 11na a neu 1na ah, Korin masa lian 11 a neu 1na ah kiciansa zaw ing. Refrain a kukana mah hi. Keimah in Khrist gamtat zia ka zuih mah bangin note in zong keima gamtat zia hong zui ta un. Halleluiah. Hong etteh un cih ciang keimah in Khrist gamtat zia ka zuih mah bangin note in na zong keima gamtat zia hong zui ta un a ci hi ve. Tuni-inah Paul i lai-at mah banginah i etteh ding pen khatna Pasian ahih maninah Khrist gamtat zia a zui a etteh kim dinginah mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. 18na khitui tawh ci hi ve maw. Khitui tawh ka hong gen pha kikkik hi. Hih thute hong deihsak lua ka hih maninah khitui tawh kong gen a, khitui tawh kei upmawhna hih lai-at sunginah a khitui bang thong sungah a khitui bang luangin a laibu tung bangah a khitui mal bang tak dinga a laibu bang kawt kha dingin ka upmawh a, khitui tawh kong gen pha kikkik hi. Deihsak mahmah cihna hi. 19na ah pumpi deihnate Pasian, pumpi deihnate Pasian deihna zahin ngaihsun uh. Pawlkhat in a pumpi deihna tawh Pasian deihna bang ngaihsun uh ahih maninah kisial zawsop, cian zawsop na pasak maw? Tua kisial zawsop a pumpi deihnate uh Pasian deihna bang ngaihsun in kisial zawsop lai uh a, tuate pen bang lam a zuanzuan hiam cih leh hell khuk lam a zuanzuan hi a, hell khuk tawh a kinaihnaih. Pumpi deihna ah na paipai a, pumpi deihna tawh na kisial zawsop leh hell khuk lam a paipai hi hang cih tua i zong gen nuam hang. Tua khit ciang 20na ah Vantung gam mite hi, eite pen vantung gam mite ih maninah pumpi deihna banginah gamta loin kisial zawsop loinah kunglam zuanin tangtakin tai-in i tunna ciangciang pan a mainawt dingin vantung gam mite ih maninah tuninah thu um mite kuamah ciat Topan thupha hong pia ta hen. A tawpna ah amah in na khempeuh ama khutnuai-ah koih hi. Na khempeuh a cihna sungah kicing lua mahmah. Amah in na khempeuh ama khutnuai-ah koih a, a gina lo ci maw hih lai-ah eite bangzah in gina lo hi taleng, a gina lo i leitung pumpi pen ama pumpi mah bangin a minthang pumpi tawh hong khelsak ding hi. Eite pen vantung gam mi ih maninah i bangzah takinah i pumpi gina lo hi taleh ama pumpi mah bangin a minthang pumpi banginah i nuntakna i pumpi hong khelsak ding hi. Tua ih maninah tuninah kungzuaninah tangtakin tai-a bangbang hi taleh i tunna ciangciang pan a mainawt kim dinginah mimal kim Topan thupha pia ta hen. Lungdam ei, lungdam ei, Topan mimal kim thupha pia hen la. Praise and worship te khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Halleluiah. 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 Tuni-in ah cidamtakin ah eiteng hong kaikhawm kik a, a min siangtho phat thei dingin ah hun pha hong ngahsak i biak Pasian in minthanna khempeuh ngah masa ta hen. Amen. I vekpi-in ah i omna panin ah dingin ah khatvei i Topa tungah lungdam ko khawm ding hi hang. Halleluiah. In ah tu sung tengin ah ka lungsim sungah bang om mahmah hiam cih leh, i Topa hoihna pen koici bangin hoih hiam ci-in ah ka na ngaihsun a, tua kong gen sungin zong i vekpi-in ah ngaihsun khawm pah leng ut hi hang. I Topa hoihna pen ute naute, sum le paite, sum le pai tawh lei theih, hih leitung i muh theih ciang bek thuphate hangah a hoih i Pasian hi lo a, sum le pai nangawn tawh a kilei zo lo thuphate nangawn hong pia i Pasian ahi hi. Halleluiah. Amen. I neihsate tawh i lei theih loh zah dong ding thupha hong pia i Topa ahi hi. Amen. Kha thupha, kha damna thupha, i muh theih loh thuphate nangawn hong pia i Pasian ahi hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tua i Topa tungah tuzan, tu sunin ah kua tengin ah lungdam ko nuam i hi hiam? I Topa tungah lungdam ko dih hi hang. Halleluiah. Amen. I thuphate khatvei i ngah thuphate ahi zongin, i ngah nai loh thupha, i upna tawh i henhen thuphate ahi zongin ah, tuate khatvei i lungsim sungah ngaihsun kikin ah khatvei i Topa tungah lungdam ko khawm ni. Hong piaksa thuphate hangin ah khatvei i vekpi-in ah i awte sangkhanin ah Topa tungah khatvei lungdam ko khawm ni. Halleluiah. Halleluiah. Oh, halleluiah, Topa lungdam ko. Nisimin ah Topa ka dik ding uh hun siangtho nong pia a, oh Topa, nuntakna hute nong kawm a, nangma maiphate nong ngahsak den a Topa, nangma in ah Topa na itna, oh Topa, zingsimin ah thak suakin na hehpihnate nisim naisim nong muhsak manin nangma tungah lungdamna thu kong ko hi. Oh, ka muh theih thuphate hangun lungdam uh, ka muh theih loh thuphate hangun zong lungdamna thu kong ko sem uh hi Topa. Oh, nong piak thuphate ko adingin kicing lua hi Topa. Halleluiah, halleluiah, ra pa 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 pa. Halleluiah, ra pa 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 pa. Tu zingsang mah bang zong Topa, nangma min siangtho phat thei dingin ah hih lai munah ka din theihna mahmah uh zong Topa, na thupha lian pen ahih manin na tungah lungdamna thu kong ko hi. Oh, nangma mai-ah Topa ka hih bang un ah Topa, dingin ah Topa, nangma tawh holim dingin ah ka kithawina bekbek uh zong Topa, nangma thupha lian penpen ahih manin na tungah lungdamna thu kong ko. Ka hute uh sang thei-in, ka hute uh dik kik thei-in, ka kam pan un ah Topa nangma hoihnate pulak thei-in, ka mit in ah Topa nangma hoihnate mu-in, ka khut siangthote nangma hong phat thei ahih manin, tua na thupha lian pente hangin na tungah lungdamna thu kong ko uh hi. Amen. Ni khat bek a hoih Pasian na hi kei a, kal khat bek a hoih Pasian na hi kei a Topa, kum khat ciang bek a hoih Pasian na hi kei a, A tawntung, a tawntungin a hoih den Pasian nang na hi hi. Amen. Ko a dingin na hoihna kicing lua hi. Amen. Halleluiah. Jesu nang na hoih tawntung, tawntung, tawntung. Zingsang nitak khuavakpa, sun le zan hun hoih hun manpha, nisim nong musak nong zangsak hi. Silh le teng ding nong guan hi, ka sabuai tung an nong lui hi. Ka sapna khempeuh nong cinsak hi. Zingsang nitak, zingsang nitak khuavakpa, sun le zan hun hoih hun manpha, nisim nong musak nong zangsak hi. Silh le teng ding nong guan, silh le teng ding nong guan hi. Ka sabuai tung an nong lui hi. Ka sapna khempeuh nong cinsak hi. Topa hih zah kei nong phawk ding, kei kua hi lel tak ka hia, kumpi lian pen pa kei nong itna. Mihmuh thupha hang bek hi kei, na hoihna kiciang tam thei kei, ka pian zawh loh tampi om lai hi. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui teng cin zo kei, ka kammal pen zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam lasa kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei hi. A tawntungin na kei tung na hoih hi. A tawntung nang na hoih hi Topa. Launa tawh lei thei hi lo, ding ui siangtho nong pia hi. Tua tui nitangte zong nong pia hi. Haksatna ka tuak hun ciang, haksatna ka tuak hun ciang, na itna a kiam hi tuan lo. Na hoihna a thuk zaw nong musak, na hoihna a thuk zaw nong musak. Topa hih zah kei nong it, Topa hih zah kei nong phawk hi. Kei in tua hi lel tak ka hia, kumpi lian pen pa kei nong itna. Mihmuh thupha hang bek hi kei. Halleluiah. Na hoihna kiciang tak thei kei. Ka pian zawh loh tampi om lai hi. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui teng cin zo kei, ka kammal pen zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam lasa kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei hi. A tawntungin na kei tung na hoih hi. A tawntung nang na hoih hi Topa. Hehpih thei thu om lo. Launa tawh lei thei hi lo. Launa tawh lei thei hi lo. Ding ui siangtho nong pia hi. Khuatui nitangte zong nong pia. a khonkhung nong pia den hi Topa. Haksatna ka tuak hun ciang, na itna a kiam hi tuan lo, na hoihna a thuk zaw lo. Amen. Halleluiah. Hey! Topa hi sa kei nong phawk. Kei in kua hi leng, kei kua hi leng ka ta. Yeah. Kum ci lian pen pa kei, a lian pen pa nong hi ding hi. Halleluiah. Na hoihna, na hoihna kician. Kam gen zo lo, kam gen zo lo ta. Lai hi. Na hoih hi Topa kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding hi ci hi. Lungdamna kipi kan ci zo kei. Ci zo lo. Nong itna ci zo. Lungdamna sa kong phat hi. A tawntung hoih Topa tawh i vekpi-in a khat vei lungdam ko khawm lai ni. Halleluiah. Yeah. Na hoih tawntung hi Topa. A kikhel ngei lo Pasian. A kikhel ngei lo Pasian. Nang na hoih tawntung. Jesu, Jesu. Na hoih hi Topa kei tung na, na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui teng cin zo kei, ka kammal teng zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdamna sa kong phat hi. Khutte lamto in nang kong pia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei ing. A tawntung itna i khut siangthote lamto in a khat vei sak khawm lai ni. Na hoih hi Topa. Na hoih hi Topa kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui teng cin zo kei, ka kammal teng zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdamna sa kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei ing. A tawntung itna kei tung na hoih hi. A tawntung, a tawntung in a hoih Pasian, na tungah lungdamna thu kong ko hi Topa. Amen. Cing a kisa lo pente tungah zong Topa nang na hoih a. Amen. Thahat mahmah a kisa pente tungah zong nang na hoih veve a Topa. Amen. Kei bangmah hi nawn keng e a cite tungah zong Topa nang na hoih den hi. Amen. A thanem pen tungah zong a hoih den Pasian na hi a. Amen. A thahat pen tungah zong a hoih penpen Pasian nangmah na hi a. Amen. Lungsim ngaihsut nang cih nading thei nawn lote tung nangawnah a hoih gen Pasian nang na hi. Amen. Tehpih ding om lo hi Topa nong itna. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei i Topa i hoihna i sungtawng kiluahsak lai le hang ut hi hang ute naute. I khuak theihna ciang bek tawh hi loin i sungtawng paninah ama tungah khatvei lungdam kohkhawm lai leng ut hi hang. Tuni ama mai-ah na din theihnate khatvei ngaihsun lai dih. Tua na phatna ciang tawh na lungkim mah hiam? Khatvei Topa thuk zaw in lungdam ko lai inla, na sungtawng paninah nuam mahmahna, lungdam mahmahna Topa tungah na lungtang paninah khatvei pulkhiasak lai in. Ka sungtawng bek pan nang kong ko, ka khut siangtho tawh lamto in Topa, ka sung khempeuh tawh nangmah kong phat, ka hinna khempeuh tawh nangmah kong pahtawi uh hi. Halleluiah. Oh. Nang na hoih hi Topa. Nang na hoih hi Topa. Oh. Oh. Nang na hoih tawntung hi Topa. Amen. Jesu min tawh ka neih lai hun khempeuh nangma khut sungah ki-ap in thu ngen ung vanglian Topa ka Pasian aw. Amen. Halleluiah. I Topa khut bengin a pahtawi ziahziah lai ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. A tawntungin ah i Topa hoih tawntung hi. Amen. Halleluiah. Amen. Na gei-ate kiangah na gen inla lawm aw, i Topa a tawntungah a hoih Pasian ahi aw na kici lai dih vo. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Haksatna khawng i tuah ciang i Topa a hoih lo ding tawh kibang hi. Hi lo hi. Tua haksatna khempeuh ama hoihna i muh nading ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Okay. I aw ngaih penpen tawh i Topa phat khawm ziahziah lai ni maw? Amen. Vekpi-in ah i kiging ta hia? Okay. I aw ngaih penpen tawh Topa phat khawm ni maw? Khat, nih, thum. Halleluiah! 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 Khuahun pen a kikhelkhel mah ding hi. Ahi hang i Topa kikhel ngei lo hi. Halleluiah! Amen. Tua galhang Jesu cih tawh i Topa min phat khawm ziahziah ni maw? Amen. Hua khut kikhel hi. Hua hun kikhel, hun zia kidang zong, nong itna in kikhel lei te. Mual le kili, van le lei mangthang zong, na kammal mangthang ngei lo ding. Mangthang ngei lo. Hat khawm ziahziah i Topa, hey! I lak mong bang ka liam kip lo ding. Bang hiam thupi nawlkhang lo kei ding. I lak mong bang pa muanhuai hi. Muang le lei lo hi. I lak mong bang. I lak mong bang ka liam kip lo ding. Bang hiam thupi nawlkhang lo kei ding. Ei la mong bang pa muanhuai hi. Muang le lei lo hi. Muang kikhel, hun zia kidang zong, nong itna in kikhel. Amen, hallelujah. Van le lei mangthang zong, na kammal mangthang ngei lo ding. Mangthang ngei lo ding. I lak mong bang ka liam kip lo ding. Bang hiam thupi nawlkhang lo kei ding. Ei lak mong bang pa muanhuai hi. Muang le ngei lo hi. I lak mong bang ka liam kip lo ding. Bang hiam thupi nawlkhang lo kei ding. Ei lak mong bang pa muanhuai hi. Muang le ngei lo hi. Lau ngei lo, leu ngei lo, na galhang Jesu, sihna tawncin a muan zo pa. Jesu nang na hangsan, a muanhuai, a thahat Jesu, na khempeuh na ding pai, na khempeuh Topa ding pai lo hi, hallelujah. Lau ngei lo, leu ngei lo, na galhang Jesu, sihna tawncin a muan zo pa. A hangsan, a muanhuai, a thahat Jesu, na khempeuh. Ula khawm ziahziah hi ni. Lau ngei lo, hey! Lau ngei lo, leu ngei lo, na galhang Jesu, sihna tawncin a muan zo pa. A hangsan, a muanhuai, a thahat Jesu, na khempeuh nang na ding pai. Amen, a lai ngei lo, lau ngei lo. Ngei lo, leu ngei lo, a galhang Jesu, sihna tawncin a muan zo pa. A hangsan, a muanhuai, a thahat Jesu, na khempeuh nang na ding pai lua. I lak mong bang ka liam kip lo ding. Bang hiam thupi lau ngei lo ding. Muang le ngei lo, i lak mong bang ka liam kip lo ding. I lak mong bang kip ngei lo ding. Lau ngei lo ding. Jesu tawh kua bia. Muang le ngei lo, van kop bia bia lau ngei lo, yeah. Lau ngei lo, leu ngei lo, na galhang Jesu, sihna tawncin a muan zo pa. A hangsan pen Jesu, a hangsan, a muanhuai, a thahat Jesu, na khempeuh. I Topa lau ngei lo hi, hallelujah. Hey, lau ngei lo, ngei lo, na thahat Jesu, sihna tawncin a muan zo pa. A hangsan, a muanhuai, a thahat Jesu, na khempeuh nang na ding pai lua. I lak mong bang ka liam kip lo ding. Hallelujah. Jesu ei tawh hong khawm hi. Hallelujah. I lak mong bang ka liam kip ngei lo. I lak mong bang. Hallelujah. Nawlkhang lo kei ding. Sual zo pen Jesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Woo. Na gei-ate na haih pai lai inla lawm aw. Eite i do i gal pen ahih leh i gei-a i muh theihte hi lo hi na kici lai maw. Hallelujah. Woo. Amen. Hallelujah. Eite i do pen bang hiam cih leh huih lak thuneite ci. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I Topa'n bel leitung bel a zawh khitsa hi. Tuni-in ah i muh theih lohte pen kilel zo a, tua khempeuh dongin a gualzo khin i Topa hi. Hallelujah. Amen. Oh. Khatvei phat khawm ziahziah la ni lau nei lo hi. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Oh, hallelujah. Lauh khawng na neih simsim leh i Topa lauh neih lohna khawng pulak ding hi. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Okay. Hallelujah. Hey, yeah, yeah. Ei lamah Topa hong pang peuh leh lauh ding bangmah om lo hi. Hey, yeah, yeah. Pa sungah hong hehpihna phat, heh cih khempeuh phelkhia hi. Amen. Jesu sungah deihna teng sing hi. Hallelujah. Hey. Amen. Topa sung hallelujah. khawm ziahziah ni. Ei lam hong om den pa i Topa phat khawm ziahziah ni. Halleluiah. Hei, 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 ha. Hei, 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 ha. Hei, hei, ha. Hei, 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 ha, ha. Ura bam bai din tho la la. Hei, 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 hei. Hei, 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 hei. Hei, ha. Hei, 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 ha. Hei, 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 ha. Hei, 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 ha, ha. Hei, an thei dan lo sa. Hei, hei, so. Hei, hei, so. Hei, hei, tho lam bai. Hei, ha. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Hei, hei, tho. Cha, cha, cha. Cha, cha, cha. Hia, ma, ma, ma. Hei, ha. Hei, hei, se. Hei, ha, ha. Hei, ho, ho. Hei, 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 lo, lo, bai. Hei, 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 hei. Hei, ha, ha. Hei, hei, hei. Cha, cha, cha. Hei, ha, ha. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Lo, ho, ra, tam, sai. Hei, ha. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Ha, ha, ha. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Hei, hei, ho, lan mai lo. Hei, hei, ho. Ya, ha, ha. Hei, sei, sei, la, lo, lam mai lo. Ho, bai, ba. Hei, ha, ha. Sei, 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 di, de. Hei. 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 Hei, ha, ha. Lian, so, lam, ba. Hei, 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 hei. Hei, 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 hei. Ha, ra, ba, ba, ba. Hei, hei, hei. Ha, ha, ha. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Hei, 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 ha. Cha, cha, cha. Hia, ra, ma, ma. Hei. A gualzo Topa phat khawm ziahziah lai ni. Halleluiah. Hei, hei, sa. Hei, hei. Hei, hei, hei. Hia, ra, ma, ma. Sei, ka, lo, ra, ma, cha. Hei, hei, sa. Hei. Hei, ha. Hei. Halleluiah. Hei, so. Hei, ha, ha. Hei, hei, hei. Hei, cha, cha. Hei, hei, so. Sa, na, na. Hei, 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 hei. Hei, ha, ha. Hei, hei, hei. Hei, ha, ha. Hei, hei, ho. Ha, ra, bam, bai, bam, bai. Sei, hei, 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 le, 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 le. Ha, ha, ha. Hei, hei, hei. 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 Jesu na na gualzo. Jesu na na gualzo. Hei, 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 la lo ra sa. Cha, cha, hi le che la lo. Hei, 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 hei. Hei, ha, ha. Hi le che la lo ra ma ka se. Hei, ha, sa. Che, cha, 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 cha. Hei, hei, hei. Hei, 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 ha. Hei, hei, ho. Hei, hei, ho. Hi la mam lai mam ma. Hei, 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 hei. Hei, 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 hei. Hei, ho, lam lai ke se. Hei, hei, cha, ra, ma. Hei, hei, ha. Cha, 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 cha. Hei, hei, hei. Hei, ha, ha. Cha. Hei, hei, hei. Hei, ha, ha. Hei, hei, hei. Hei, ha, ha. Hei, hei, cha. Hei, hei, se. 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 Hei, hei, ho. Hei, hei, cha. Hei, cha, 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 cha. Hei. Hei, ha. Hei, hei, hei. Hei, hei, ho. Hei, hei, ha. Hei, hei, hei. Hei, hei, ha. Hei, hei, ho. Hia, mam, mai, mam, mai, hei, le. Hei, sei, sei, le, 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 le. Cha, cha, cha. Hei, hei, ho. Hei, hei, sa. Cha, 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 cha. I sung tawng panin a Topa tua. Hei, sung tawng panin a Pathian za lai dia. Hei, hei, hei. Hei, ha, ha, cha. Hei, hei, ho, ram, ma. Cha, hei, hei. Hei, hei, hei. Hei, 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 hei. Ho, ram, ma, mai, so. Nang na hoih hi Topa. Hey, yeah, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. Hey, yeah. Hey, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah. Oh, oh. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Ramakisherie. Ei lam hong om den Pasian. Ei lam hong om den Pasian. Kua i langpang zo ding? Ei lam hong om den Pasian. Kua i langpang zo ding? Kua i langpang zo ding? Amen. Ei lam ah Pasian, ei lam ah Pasian, ei lam hong om leh kua i langpang zo ding? Kua, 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 kua i langpang zo, kua pang zo? Ei lam ah Pasian hong om leh, ei lam ah Pasian, eite lam ah hong om tawntung i Pasian ahi hi. Tua hong om Pasian pen a gualzo tawntung Pasian ahi hi. Kua i langpang zo ding? Kua, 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 kua i langpang zo, kua pang zo? Khatvei sak khawm lai ni. Ei lam Pasian. Na langah bang hong pang hiam? Natna hong pang hiam? Lungkhamna hong pang hiam? Dahna hong pang hiam? Tua khempeuh i Topa in zo khin hi. Ei lamah hong pang pan zo khin hi. Halleluiah. Kua, kua, amen. Hey, kua i langpang zo, kua pang zo. Amen. Ei lamah Pasian. Ei lamah Pasian. Ei lamah Pasian. Ei lam hong om leh kua i langpang zo ding? Kua, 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 kua i langpang zo, kua pang zo? Hey, khatvei la ei lamah Pasian. Yeah, ei lamah Pasian, ei lamah Pasian, ei lam hong om leh kua i langpang zo? Kua, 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 kua i langpang zo, kua pang zo? Kua i langpang zo ding? Kua i langpang zo, kua pang zo? Kua i langpang zo ding? Kua i langpang zo, kua pang zo? Halleluiah. Halleluiah. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Mualte kim ding bekna, upna tawh thupia zo hi. Kulhpite kimgawt pai zo hi. Kulhpi cip ding bek na hi. Sankolte a baihsa in aw, galvante kigingsa in aw, hih zong gualzawhna Topa nang hang bek hi. Ka tha bek tawh ka ma ka tun zo ding, ka tha bek tawh gualzawhna ka mu hi, ka kaptak man hi lo, ka vantha man hi lo, na kha tha bek tawh hih ciang ka tung zo hi. Muante kicing bek nang hi, upna tawh thupia zo hi, kulhpite kikawm pai zo hi, kulhpi cip ding bek na hi. Sankolte a baihsa in aw, galvante kigingsa in aw, hih zong gualzawhna Topa nang hang. Hey, halleluiah. Na kha tha bek tawh ka ma ka tun zo ding, na kha tha bek tawh gualzawhna ka mu hi, ka kaptak man hi lo, ka vantha man hi lo, na kha tha bek tawh hih ciang ka tung zo hi. Nangmah kha tha bek, ka matut zawhna nangmah kha tha bek. Upna tawh thupia zo, kulhpi cip ding na la. Na kha tha bek tawh ka ma ka tun zo ding, na kha tha bek tawh gualzawhna ka mu hi, ka kaptak man hi lo, ka vantha man hi lo, na kha tha bek tawh. Hey, come on. Hih ciang tun, hey. Na kha tha bek tawh ka ma ka tun zo ding, na kha tha bek tawh gualzawhna ka mu hi, ka kaptak man hi lo, ka vantha Gualzawhna om hi. Gualzawhna om hi. Topa sungah tawntung gualzawhna om hi. Leitung gualzawhnate tomno sung bek hi. A tawntung Topa sungah om hi. Gualzawhna om hi. Na om hi. Gualzawhna om hi. Topa sungah tawntung gualzawhna om hi. Leitung gualzawhnate tomno sung bek hi. A tawntung Topa sungah om hi. Topa, nangma sung bekah a tawntung gualzawhna om a, tua gualzawhna nangma kha tha kong muang uh hi. Ka khutte uh zaw thei a, ka khete uh zaw dakdak thei mah hi. Ahi zongin nangma tha kong muang uh hi. Tua Topa minthanna, pahtawina, ukzawhna khempeuh tang tawntung ta in. Ka lei mihing un lamet bei thei pahpah a, ahi zongin nangma sungah lametna taktak mu ka hih manun na tungah ka nuam uh hi. Jesu a pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. Ukzawhna khempeuh nang a hi Topa. Minphatna khempeuh nangmah kong pia uh hi Topa. Oh, nakpi takin ah lungdam ung, phatna biakpiaknate sungah suahtakna, tuisuahna, damna hong pia na hih manin ah tua lungdamna kong ko uh hi. Ka hun neih lai khempeuh ah na Kha Siangtho na zia na tong bangin hong makaih lai in ah na hoihnate hong musak lai in cin. Ka Gumpa Jesu ka min suangin ah tua lungdamna kong kiam nungta kong biak ka Pasian aw. Amen. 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 Halleluiah. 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 I awte sang khan dih ni ei. Halleluiah. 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 A lai sai dam lai sia. I suakta hia guai? I suakta hia? Topa in ah ama minphatna biaknate sungah suahtakna, lungdamna a thakin a hong ngahsak ngiat ahih manin, tua i Topa in minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Hong zasak a tate Topa in hong zasak semsem ta hen. Nakpi takin ah lungdam hi hang. Kha le guai, tuni i Topa in thupha hong pia in ah August kha kal tawpna hi ta mawk hi. Kum lang zo khin hang a, tun kha giat kha a zo ding. Kha khua kha sungah Topa in ah cidamna, ludamna, mavanna, halleluiah, ama ompihna thak tawh thakin hong dawnsak ngiat ding hi. Praise the Lord. I khutte lamin hong ziahziah ni ei. Wow! Halleluiah! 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 Topa tungah lungdamna ko in, ama phatin awng ziahziah kam aw gawlte Topa in thupha pia henla, lungdamna teci pangpangsak ta hen. Khasum khanna khong Topa in teci pangsak ta hen. Natna pan damna khong Topa in teci pangsak ta hen. Halleluiah. Innkuan sungkua thupi penpen gumnga kitel nai lo cia, tun kitel ta, piangthak ta, a khamuang ta ci teci panna, i awte pan, i gawlte pan Topa in pulaksak ziahziah ta hen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. Nuamsa hi hang. Topa kammal ka nungah khat veng zui lai dih vo. Late nambat 103. Tang khatna. Topa ka phat ding a, ka lungsim khempeuh tawh ama min siangtho ka phat ding hi. Topa ka phat ding a, lawm mahmah na tawh ci ni ei. Topa ka phat ding a, ama migitna ka mangngilh ngei kei ding hi. Amah in ka mawhna khempeuh hong maisak a, ka natna khempeuh hong damsak hi. Hankhuk tung ding kim lai hong suaktasak a, itna le hehpihna tampi hong pia hi. Muvanlai bangin ka thahat theih nadingin thupha namkim hong pia hi. Khut bengin kipsak ziahziah. Halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. A buk khukhuk hong im kha ia guai ei teng sungah kei bang kal khat val bang buk khu ta kai ve. Zan bang tung le kikhawh nuam pha deuh lai i lup deuh tak cianga pha mah lo Topa min phat awng veve ding. Praise the Lord. Topa min phatna sa veve ding, gen ve ding. Halleluiah. Tua khempeuh natna satna khempeuh a tuamtuam i pumpi tungah hong luah neunau, hong hisak neunau khempeuh August kha tawh kinusia ta hen. Praise the Lord. Lawm aw, dam mel ngiat ve cin aw, no suah ngiat teh na kici vo. Na puansilh tawh na kilawm dan ci dih vo. Halleluiah. Leitung pianzawh kong muh khempeuh lo ah na hoih pen ci lian o. Amah ai maw ka cih. Nidang sangah hoih zaw hi maw ka hi ve. Topa mite cih pen no suah, tui suah, kiuhkeuh, hoih thei mahmah. Praise the Lord. Nakpi takin ah lungdam hiam? Tuni i siapate hong om thei lo hi. Amau pen Kalangah ZEM Sia Sim Mangte pawlpi ah mate hun zang dingin ah Sia Sim Mangte nupa a suahkhate uh kibang ahih manin ah pawlpi pan a lungdam kohna nei uh a, tua tengah na sapsak uh in ah siapa sianu ahi zongin ah amau va pai uh a, tua tengah nungak moi mingmeng Nu Niang Zion in ah va zui ei. Hi in ah amau teng va kikhawl uh in ah tuni siapate om kei si ei i cih kha ka leh mate i theih kim dingin ah kigen nuam hi hang. I hun zong 12 ni lang bang hong paito ta ahih manin deng ciangin ah thuzaksaknate i zomto ding a, tu in ah naupangte muak ziahziah ni in, tua khit tak ciangin ah church choir mate a ban a ban khut beng a tawh muak khawm ziahziah ni ai guai. Halleluiah. The splendor of a king, clothed in majesty. Let all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide. It trembles at his voice, trembles at his voice. How great is our God? Sing with me, how great is our God? And all will see how great, how great is our God. And age to age he stands, and time is hands to sing praises to our God. How pleasant and fitting to praise Him. How great it is to sing praises to our God. How pleasant and fitting to praise Him. Praise the Lord, praise His name. For with wisdom and power our Lord will reign. Praise the Lord, let's glorify, giving honor to the Lord Most High. How great it is to sing praises to our God. How pleasant and fitting to praise Him. How great it is to sing praises to our God. How pleasant and fitting to praise Him. Praise the Lord, praise His name. For Na mitsi un maw, naupangte. Halleluiah, Topa Pasian, na tungah lungdam ung ei. Nangman naupangte thupha hong piaksak in tuni-in nangma biakbuk siangtho sungah na minte hong phat in Topa. Aw, nangma kammalte hong simkhia in ah Topa, nangma phatna late hong sa in, na mainawai-ah Topa Pasian, nangma hong pia na tanote nangman a thakin thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa aw, tuni ciang dong damna nong piaksak a, a pumpi a kha hong damsak in Topa, a lungsim uh a pumpi hong khangkhawmsak Topa, na tungah lungdam hong ko ing. Minthanna khempeuh nangmah hong pia ung Topa, pahtawina khempeuh nangmah hong pia ung. Hih tanote nangman thupha hong piaksak inla Topa, a mailam nuntak kalsuan nading khempeuh uah zong Topa Kha Siangtho in ah lam hong laksak inla, nisim a nuntakna sung uah Topa, nangmah thuman Pasian, itna Pasian na hihnate tel ngiatin Topa, nangmah hong it hong zahtak tanu tapate hong hisak ngiat ta in. Nu le pate hong it hong zahtakin, a sia siamahte uh itin zahtakin, na deihna bangah a nungta ngiat dingin hih tanote nangmah khut suah thakin Jesu min tawh thupha pian thu kong ngetsak hi. Topa Pasian, bek tham loh lai hong hilhsak Sunday school ah Topa, sia siamahte thupha hong piaksak inla, Topa, amaute in ah Topa, amaute i pilna zahzah le amaute i siamna zahzah iksik het loin Topa, naupang note hong pattahsaknate hangin zong Topa, a lamdang takin Topa, sia siamahte zong thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa, bek tham loh ko nu le pate zong thupha hong pia inla, Topa, ka tate uh a dingin nu hoih pa hoihte hong hisak in Topa, nangma thu tawh ka pattah zawh ngiat nadingun Kha Siangtho nangma pilnate hong guan inla Topa, kote in ka pilna uh tawh bangmah hilh thei kei ung Topa, nangma kiang pan hong pai pilna cimnate mah hong guan inla Topa, aw, nangma thu sungah Topa zungthuk a khak theih nadingun ka nuntakna uh tawh hi ta leh Topa Pasian, ka gamtatna uh tawh ka tate uh a dingin Topa, ettehtak cing nu le pate zong hong suaksak ngiat ta in. Jesu min tawh thu kong ngen ngiat hi. Topa aw, lungdam lawng tuni naupang note tuni ciang dong kepsak Topa, Malaysia leitangah Topa, aw Topa Pasian, natna satna tampi tak om in Topa, kimat kihen theihna tampi tak om ta mah leh Topa, naupang note hong kepsak ngiat in. Tuni ciang dong damna hong piaksak Topa, na tungah lungdam lawng ei Topa. Khat zong pe lem loin Topa, nangman natna satna hoih lo khempeuh nong kep nong dalsak manin na tungah lungdam hong ko ung ei Topa. Mailam ah zong hih tanote nangman hong kep hong dalsak ngiat in aw Topa. Na vangliatna tawh hong tuamsak inla Topa, na minthanna ding zatsak in, na gam a ding zatsak in, leitung bup ah nangma nasem mi muanhuai tanu tapate hong hi suaksak ngiat ta in. Jesu min tawh thupha pian thu kong ngetsak uh hi. Topa Pasian, lungdam lua ung tuni na tate Topa, nong piaksak tanote tuni ciang dong nong kepsak mah bangin mailam a nuntakna khempeuh uah zong Topa, nangmah Jesu Gumpa Honpa nong sang nai lo na tate in zong Topa, nangmah Jesu Gumpa Honpa nong sang ngiat in, nangma itnate tel ngiat in Topa Pasian aw, nangma lampi mante a tawn ngiat dingin Topa, a teek dong un lam a pial lo dingin Topa, tanote nangmah in thupha hong piaksak ngiat ta in. Jesu min tawh thupha pian hih tanote nuntakna nangma khutkuang muanhuai sungah thakin apin, ka Topa Jesu min suangin thupha pian thu kong ngetsak hi, kong biak Topa Pasian aw. Amen. vekpi in kong kipia hi, ci-a church choir phatna la sa tate Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A salan a ding nai lo, a ding thei nai lote zong mailamah Topa'n tampipi phatna la sa dingin ah, khangnote thupha hong piaksak ta hen. Kha leh Pasian hong piaksa neihsa tawh biakpiakna pia nuam ih manin ah, music te zongin ah, praise and worship teng kahto unla, la dingin ah 484 a kaikhawm ding Pa Thawn Cin Mang, Pa Thawng Biak Siam, Pa Tun Lian Sing, amau teng thum zong Jesu min tawh a sam hi pah ni in ah, tuni Pa Khing tawh pulpit hong zem suahkha, Pasian tungah lungdam a ko Huaipi le Sian nute unau zong Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Singpu bek hong pai phot maw? Pa Thawn Cin Mang om thei lo maw? Lai pan nong za diam maw? Pa Thang pai phio, Pa Thang. Pa Thang maw? Khat khat in a kiteng lai ni ei. Kiten hun bawl zel ding hi ve. Mate selected Myanmar cih dan a. Pa Piang David pai phei le no lam kuam tam kuam teng sam ing ei tuni. Ina Lai Siangtho simna nei ning ina, tua khit ciang ina sumpi donna i nei ding a, phatna i sa ding a, i vekpi ina, a tangtawpna a dinsa tawh apna nei ding hi hang cih tua kizasak hang e leh. Pasian kammal sim ni. Tua ahih manin vawh ding khaici le nek ding an hong pia Pasian in note citpiakna, note citpiaknate hangin nopsakna lian tampi na ngah theih nadingun note tungah a kisam khaici hong guanin hong pungsak ta hen. Amen. A kisam khaici hong guanin hong pungsak ta hen. Amen. Tua in a nopsakna lianpi ngah theih nading ahi a, vawh ding ahi zong nek ding hong pia i biak Pasian in ah minthanna le pahtawina tang ta hen. Amen. Lasakna nei ni in ah sumping na dong kawm leh. Pasian kihelna neu ciam. Mi kim sep thei ding om a. Ngai ni ve, Pasian in hong sam. Tua ante a la dingin, a la dingin. Pasian kihelna neu ci om lo, minthanna hauhna zong in, Jesu min suang-a na sep leh, gam lungdam na ngah ding hi. Topa in nang hong koihna, neu in kuan man thei lo a. min ah ken a gingkhia in ngap ning. Vanglian Pasian, nangmah in Topa August kha bup sung nong kem a, kaltawpna siang Topa sepna bawlnate ah nong kithuahpih a, cidam takin Topa biakpiakna hun nong piaksak theih manin ah na tungah lungdamin na min kong pahtawi uh hi. Topa Pasian, nangmah in Topa cidamna ludamna bek hi lo ka nasepnate uh ah thupha tampi tak nong pia a, tuni na sawma khat ahi zongin ah mission tawh ahi zongin ah citpiakna, anpalte antangpham tawh Khazih aituam tawh biakpiakna hong lui ka hih manun na minthanna, na vangliatna le na gam a dingin ah hong zatsak ngiat ta in. Amen. Sawma khat tawh hong ze-et un na ci a, sawma khat a kimtakin biakinn ah hong paipih un na cih mah bangin tuni na Topa sawma khat tawh kong pai tak uh ciang ka lung uh nuam a, tuate nangmah hong piaksa ahih manin Topa kong ze-etnate uh ah na vantung kongkhakte hong inla, na hoih tampi hong khiatsuk inla, mi mangthang kha mangthangte kimatna, damlote damna, suakta lote suahtakna hong hisak ngiat ta in. Amen. Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Tuni na Topa Pasian a suah kha a dawn Topa na tate unau huaipi ahi zongin ah siannute unau Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. A kum thak sung uah nangman na ompih ngiat inla, cidamna, ludamna, daupaina, gualzawhna hong piaksak inla, Jesu a pumpi le pilna khangin nangma maipha, mite maipha a ngah bangin Topa nangma maipha ngah in, mite maipha ngah in, a teek dongin lampial lo dingin hauhna thupha, kumpi thupha, siampi thupha, kamsang thupha, mihau thupha, milian thupha hong piaksak ngiat ta in. Amen. Paksuang Topa, na tanute zong Jesu min tawh thupha ka pia uh a, paksuanna Topa idea hoih nono hong pia inla, a nasep theihna uh Topa na minthanna, na vangliatna dingin a zang semsem zo dingin Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Neihsa khempeuh hong pungsak inla, an lum nga le ngasa tawn nih mi tampi takte, 5000te, 4000te na kham mah bangin hong pungsak ngiat inla, pawlpi hong phungvuh inla, a pia mi mimal kim innkuan khut le banin thupha ngah in, cidamna, daupaina, gualzawhna thupha nong piaksak dingin Jesu min suang neihsa khempeuh na khut sungah apin thu kong ngen khawm uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam hi le. Nuam i mate ziahziah guai. Nuam i sa hia? Nuam i sa hia? Nuam taktak ei Topa ci dih ni. Hun khempeuh nuam mahmah. Ei maninah nakpitakinah lungdam hiang tua inah a banah paito ding hanga. Khalai sai guai nopsa lua kisa, mi thak bang i muak nai kei vele. Hi zezen inah. Hi in mate i hunte paito zatzat ei tak cianga. Hi inah tuni hong kikhawm thak i om kha hiam o guai? ZCA pawlpi ah kong kikhop cilna hi ding vo le. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Mai khat na piaksak pak vo. Tuate khat tawh. Hong tung thak na hia lawm? Aw, na khamkhua ahi zonginah, na tenna ahi zongin, na min ahi zonginah, tangval maw val nawn lo cih khawng zong kipulak dih o leh. Ka khua, khamkhua bel Haicin. Haicin. Om lianna pen Kawlpi ah maw? Kawlpi ah maw? Tu kal sungah tung suak le. Aw, tu kal sungah tung thak. Na min bang? Ka min pen Thang Lian Khual. Aw, val maw val nawn lo? Val lai. Val lai maw? Ka lai sai na siai na siai lungdam ei lawm. Na tuki ko le khutbetna pe ziahziah ni ei. Haicin nungakte tawh ton phei ve ni cin maw? Khai le. Hong zom o le. Ka min pen Thang Sian Siam. Bang e? Thang Sian Siam. Thang Sian Siam. Sian Siam. Thang Sian Siam. Sian Siam. Ok, deng ciang kigen kik mai ni. Ei gel bek kimu khawm dia. Tua in cina. Ka khu pen Mualpi. Mualpi maw, Mualpi mah teng maw? Tahan. Tahan ah. Na tangval lai maw? Papi. Oh, papi ta, ta bangzah nei ta ni a? Li. Li maw, ka lai sai na sia mahmah mawk ci. Ko ate mah tawh kisun ci. Lungdam hang ei le, na tawh kiko le. Na zom ah, khut beng na pe ziazia ni guai. Kei pen ka min Nuam San Cing. Nuam San Cing. Ka khua pen Phaileng. Phaileng. Nu Vung San nau ni a? Oh, oh. A nunga pen Nu Cin Lekte i pan uh ei a? Oh, thu kong ngetsak sak uh hi ei. Lamka lang pai teng maw, Nuam San Cing mate. Ina nungak lai maw lawm? He. Oh. Ina tua ciang a Phaileng mah om lai mate. Okay, lungdam, na tawh kiko le. Nuam hang ei, Topa in ah kalsim in ah mi thak hong puak den ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang. Hong tung thakte Topa in Malaysia gam leitang pen no a dingin ah cidamna, daupaina, Pasian tawh na kinaina uh na kizopkhakna hong hisak ngiat ta hen aw. Khai le a dang tampi kong gen nawn kei ding a, thuzaksakna hong paito ning in ah. Khatna ah i cialpi ding, i cialpi ding bang ciang a le? Zing ciang pan kipan ding. Tua ciangin ah zing ciang pan bang ni ciang a le? Ni nih ni, thai ciang, Tuesday, Monday to Tuesday. Tua hi in ah zing ciang thai ciang cialpi nei ding. Hi hang a, tua tengah eite khan hong vak ding, gupna thu mate, hin khaici hong tuh hong vawh ziahziah ding, ei pen a leitang a hoih kiging ngiat ding hi hang. Halleluiah. Praise the Lord. A piangthaksaten zong i nu i pate innkuan sungah a kisam a om lai a leh paipih ngiat, tunpih ngiat ding hang a, tua kikal in ah sun zing ciang mahmah ahi zongin ah, inn ah i om kawm mahmah deng ciang mahmah ahi zong thu na nget simin ah mite pianthak nading, Jesu Honpa gumpan a san zawh ngiat nading uh gupngah a kitel nading pen ei a dangten thu ngen ziahziah pah ding hi hang. Halleluiah. Praise the Lord. Lungdamna thu tangkona pen zing ciang le thai ciangin ah Sia Vung Kap tawh i nei khawm ding a, tua sungin ah amah bang pen hong gen pak lengin ah kei bang ama tung pana ka pianthakna mate hi in ah, kem ah Topa in hong zatsak mahmah hi in ah, a yang crusade khawng ah pen amah a kizang ziahziah nam hi loin, ahi zongin ah lungdamna thuhilhna ah kinakzat mahmah in ah, i theih pak dingin ah tua keyboard siam mate Mungtawngte i pianna pa maw, tua hi in ah amah pen lungdamna thu ah kina gen, kina zang mahmah in, ka zi zong ama tung pana piangthak hi ei. In kei zong ama tung pana piangthak mate Topa hong zatsak hi in ah, a kham a zangah a kinakzat mahmah siapa khat hi. Hi in ah, a tua tung bek a kinga ken la, Topa tu tung pen kei gupngah ka kitel loh phamawh ta in. Praise the Lord. Tua pen nakpi takin ah lunggulh hi hang. Khai le nihna ah biakinn ah tang nasepna om ding ci hi in ah, tua ni pen bang ni a le? Wednesday. Zing ciang thai ciang cialpi nei ding, biakinn ah kha an lakna pawi kham ziahziah ding. Thai sawn takteh ni thum ni tak ciangin ah i biakinn ah sep ding om bangbang, patungten hong makaih dingin sem ziahziah khawm ding hi hang. Halleluiah. Tua tengah i vekpi in pai ngeingai ding, tangvalte ahi zongin, mate nupi papi ahi zongin ah i vekpi in ah kuan khawm ding hi hang. Hun ngah khempeuh hong pai un cih tua zong kigen nuam hang. Ni thum ni ciang hi ta, i hun neih pen ni li nitak kikhawm ding. Tua tak ciangin ah ni li ni sun panin ah kha thak thunget maw, kha thak September kha dingin ah kha thak thunget pen Sani ni ciangah hi ding ahih manin ah tua zong mangngilh lo ding hang a, thunget khempeuh le biakpiakna sun ahih nak leh zingsang 10 le lang panin ah kipan den. Biakpiakna ahi zongin, thungetna ahi zong, nasepna khat peuhpeuh ahi zong a maw, 10 le lang panin ah kipan hi cih tua zong kigen nuam hi hang. Tua pen ni li ni panin ah a kipan ding hi maw, ni thum ni na sem ding, ni li ni kha thak thunget kipan ding hi hang. Tua tak ciangin ah Sani ni sun kha thak thunget ni thum zo ding hang a, a nitak ciangin ah khangnote zanak thunget hi leuleu ding hi. Halleluiah. Topa thupha tawh i hun pen dim mawk ahi ve. Praise the Lord. Om i tiat lo a Topa dingah i ngap kopkop a sep ding i neih pen Topa in hong muang mahmah hi ding hi ve aw. Halleluiah. Lawm aw, nang pen Topa muan mahmah hi teh na kici lai dih vo. Amen. Halleluiah, halleluiah. Thupha sang ngiat hi hang, sep ding nei hi hang mate. Nasep neite hampha i sa hia? Hampha sa, ei zong nasep ding pen nei den mawk i tak cianga hamphat cihtaka hamphate hi mawk i ve. Tua ahih maninah thasan ni, hanciam khawm ni. Tua ahih manin nitak ciang zanak thunget hi dinga, zan an vak dingte pen tel lian pak kenginah kum bei dong a omsa ahih maninah a tui tawh an tawh tua pen khangno makaite na nitak ciang zong hong zasak kik dinga, a phawk kha nawn lo i om a leh zong a gente zaksakna zong nei kik ding uh hi cih zong kitheisak nuam ang. Tua cianginah thuzaksak bangzah nai ta tua pen? Lina. Tuna ngana ding, ngana ci vo. Ciamteh vo maw. Hinah papi thusinna man khin ta, nupi thusinna man khin ta. Nupi thusinna i zawh khit takte papite a nuam hia? Eh? Bang ci e? Papite ha kidawk zawh kei le bel nupi pawl deihtak na ki-ap pha mahmah ding. Nuamsa lua a gen ngam lo zong hi mai kha ding hi e. Tua hinah tun khangno thusinna hun nei khawm ding anga, a siate ngiat hong pai le zong i ut hinah Sia Kham Khual kihopih inah kilunggulh ahih manin Sia Kham Khual thei tek ni mete. Amah i hopih a le ka zinau suak ding hita, Melbourne ka pai kul dinginah tukum sung khualzin thei nawn lo ding suak ing ci-inah amah pen Malaysia ut mahmah inah kum thakah i gel diam hong ci kei inah, aw, mailama ding thu ngen toto ni ei ci-inah amah tawh hong lem lo suak hi. Tua tak cianginah Sia Thang tawh hong pai ding cih za in pawlpi khat a pana in a siapa ka hopih leh ko pawlpi a pulak nai lo meeting panin no bang dia na za ci mawk ahi ve. Halleluiah. Topa'n deihsakna mi lo di maw ka ci hinah, pawlpi a kipulak nai lo bang dia Sia David za na hiam ci mawk ahi ve. In, tua tak cianga Sia Thang Tawng tawh la kiho hi lo mate. In, tua ka zak tak cianginah gel inah, gel takte Sia Thang Tawng zong nidanga Malaysia hong pai le amah pen mun khat lian a pai in tua khit takte inn lamah ciah pahpah ite tutung hun hong pia zo diam cih leh ni li bang hun hong pia zo. Halleluiah. Tua hi inah i lungdam mahmah a leh visa hong siau le tutung visa haksa lua ci leuleu in visa ngah lo. Inah nung ciangciang senpi in tu laitakah visa haksa kik ci e maw. Inah a khualzin ding hong pai ding hitaleh, visa hong pai dingte hitaleh haksa peuhmah cin tua nunga khangno hun khat a, Sia Joshua Mang mate awng ziahziah a limci mahmah siapa. Tua siapa inah zong, hih pen, tua pan zong ka na hihsak kei le lem kei cin a Sia Thang Tawng tawh zong ka na kiho le visa ka ngah zo kei, tutung tua dan hi ei Sia Mung cin hong hopih inah mailamah Topan lemsak ding hi. Ahi zonginah Zoom tawh amau tawh kizom inah amau mah thusinna piasak veve ding hi hang. Amen. Tua hi dinga i pai nading pen inah a pualamah kipaikhia dinga hih mun maw, Bilut Hills ci-inah hih in Mualdawnah i pai nading mun hi. Tawmvei na en phot vo, i pai khak kei ding le zong a pai dana kingaihsun ziau leng mate. Hih teng bek maw. Hih pen Mualdawn pana maw. Hih mei khawng tawh man kizaih leng hi lo diam mate. Inah, hih mun pen thusinna la hi, picnic la hi mate, khangnote kikholhkhop nading mun, Mualdawn Vangkhua cih la bang sa leng a kilawm mahmah ding hi mawk ei. Ci dan khawng hi inah. I an nek dingte. A dang a tuamtuam zong suahsak man lo zong om kha inah mate. Hi inah, kum dang inah a nuai lamah tuipi lamah paipai tak ciang tutung pen Mualdawn lamah pai ding hi ve. Tua hi inah mi khat tak cianginah pawlpi mi ahih leh 50 maw, 50 bek kingen dinga, tua lo teng khempeuh khangnote Khazih ai tuam tawh cia mah i pan khopkhopte kizang khawm ding hi. Tua ahih maninah pawl dang paninah a ut a om a leh discount kipia a, seh thum suah seh khat discount kipia inah pawl dang pan a ut a om a leh 200. Maw, tua pen discount ahi maw? 200 hi ding hi cih tua kigen nuam ang. Inah pawlpi sung paninah khangnote hileh 50 hi dinga, tua lo khempeuh hong kisik ding hi cih tua gen nuam hi hang maw. Hih pen i khangno puan hi ei, modelte ka laisai. Na siaisa hia? Khutbetna na pia dih vo. A gei khawngah tukha dam le hoih tak ciai na ci ve uh a. Innkuan kuan ding khawng kilawm mate. A laisai. Mawk peuhmah. Nemno bang bel a kizaih ciah hihte tawh sam ahi ve. A mai kha hihte ta sam inah. Na sia mahmah hi mawk hi. Tua hi inah, hih tengah Bilut Hill paina pen a paisate bang, Cingcingte nidang na pai ngeu na ken zani thei panin a mate. Amau zan khat a pai pen 200 val a bei hi in, ei pen tun zan nih giak ding. Zan nih hi dinga sun 3 bei dinga, a ni pen September kha 14 panin a 16 kikal sung tua sung hi ding hi. Tua ahih manin ah, off day na le uh cin zong laktak mahmah mate, a mun pai nading bekbek zong a sum in a tuat lehang ci ding hiam? A thu pa nai lo hi lai ve, a manpha penpen om lai. A sum in tuat leng zong a manpha mahmah ahih manin ah tua zong kipai thei a, nupi papite zong nong zuih nop le kingah. A yang naupang senpi lo maw? Hi na, i dan gam sungah i paitak ciangin ah, a gamla i paitak ciangin ah damlohna, ngaplohna tuamtuam om thei mana, hi na, a kideih lo hi lo hi na, naupang pen nat le sat om thei mate, khon kilaihna hangin ah zong, tua ahih manin ah zong, zanin sunin ah nawngkai ding, i buai ding ut lo ahih manin ah naupang pen kiletkhan lo ding a, nupi tangzang, papi tangzang mate, a tanglen bel hi lo maw? Hi na, tuate zong nong pai nop uh le kingah ding hi cih tua zong kigen nuam hi hang. 50 bek hi ding hi maw? Ei pawl sung pan a 50 hi ding hi. Tua lo mi khat tungah pen tampi mah a bei ding ahih manin ah, pawl dang ate zong a tungin ah 300 mah i ci ding hiam kici hi na, a kidis khawng hi na, a ut mahmah a om a leh 300, 200, 100 khang dektak ei. Hi na, 200 hi ding hi cih tua teng in thuzaksakna kigen nuam hang. Tua ciangin ah, tu zingsang zong hopih uh in ah, a breakfast ding uh ken tawmsa lua. Hi na, sunan lah amau sunan bawl lian lo, nutak an deng ang suak pen hi in, a pai khempeuh tua dan hi ci-in, durian khawng na zuak dan uh ei ta maw, a gah khawng lo kawmkawm a nek kawmkawm ci-in, en lah tua sumtat nai nawn lo ding hi tak cia mate. Hi in na breakfast uh tawm lua ka cih leh zingsang ang hopih in ah thoh nih ta kong pia ding uh ci. Nasi lemak. Na gaih ding nak uh leh hong pia nung ci mawk ahi ve. A dangte ka piak uh leh gaih lo ahih tak ciang a khat ta bek ka piak un. No na gaih ding uh leh pia ding ci, ko bel tam ne zo lel ci ka hi ve. Biakinn kong pai mang hopih uh hi ei. Tua pen maw kiho saisai in ah, hi na, a tam theithei a sum a kibehlap kei nak leh ko welcome ka cih ngiat hi. Tua zong khangnote na tuni a kipan a pai ding peuhmah min sayan kipia thei ta maw? Min sayan kipia thei ta, min sayan pia lopi khawng a, a hun tak ciang a hong suak vatin pai ding cih khawng pen lem lo hi. Mawtaw tawh kipai ding, mate, mi tua zah pha ding, a kibooking ding, tua a kiconfirm ding ahih manin ah tuni a kipan ah min kipia thei ta hi cih zong gen nuam hang. Tua tak ciangin ah, i puan pen nungin ah, khangno group sungah kikhak tang cin hong kik. Hong kik vat in ah, man khawng kizaih phot uh ta ciang hong kik vat in ah, tuni min kipia thei lai maw? In na thoh nai lo la phot in ah, a saih tawh, bang a ci ding hiam cih man zaihna khawng, kipehna khawng hong nei kik uh ahih manin ah tua pen, ki-order lian nai lo ahih manin ah zing ciang order lian ding, tuni a a deihte in ah, khat ciang 40 bek maw? Khat ciang 40 bek. Tua ahih manin ah tuni a a deih a, Khazih aituam, Khazih aituam pia in ah, tuni ciangciang kei ciapteh theih, a min sian le a sum mate makaite tungah a tungsa teng khempeuh vekpi in ka gawm tak ciang tua sang zong tamzaw lai in ci-in ah, hi in ah a lutsa pen RM 4647 le pia 60. Tua ciang maw? Hi in ah kei ciapteh theih pak teng, tua teng hi a piakhia mimal khat kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua hi in ah dengtak ciangin ah a puate in ah, ciah lo in ah, niangtui i dawn kawmkawm mah in, moh i nek kawm mah in pai ding, makaite in ah zong sampa mate heupih ciat, tavuan la pah ding hi hang cih tua teng kigen nuam hi hang. Tua teng mah tawh i sep ding khat peuhpeuh, biakinn ah van kisam khat peuh ahi zongin ah, hi in khat peuh ei hih zawh tantan amah le sepna bawlna, zatna zekna in ah kizang ahih manin ah, i Khazih aituam piakte zong mi tampi takte suahtakna. Halleluiah. Amen. Ei pen thu upna ciang bek hi lo, papi thusinna zong zo ta mate. In tu kum a dingin nupi thusinna zong zo ta, a khang toto dingte hi nai ve. Tun khangno thusinna zing ciang thai ciang bang pawlkhat bang hong piangthak dingin, tua khit tak ciang Khristian nungzui hoih i suah nading cih khawng ei mate, i sin kei ding maw, maw, sinkhawm ding, i zuih zawh tantan zui ding, hi in a khangto dingte hi ngiat hi hang. Tua dingin Topa'n mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Khai le, tua ciangin ah a zom ah, hi in pai lai ni na, khat om lai ei guai. Zaknop i sa hia? A thu la zaknop, ka aw la ngaih bang na ci uh hia? A mi la hoih lai ci ve uh a. Sam tawh kilawm lai ci ve uh a. Zani ka manse na mu na. Tha ngah luai mawk ai ve. Nuisak ngeingai pong mawk nai ve uh a. Tha ngah lua hi ni uh teh. Ina, kum 10 pha ta mate, tua pen ka tun cil hi lo. Ina, ka tun khit zawh deuh khit cianga ka kizaih hin. Tua lai, i hoih zah 10 ah khat bek khawng a suak. Ina, na en ngeingai leu cin, ei a teng mah na nui ngeingai uh in maw. Na ki-comment sukin tha ngah peuhmah uh ei. Ina, Topa maw, ama maipha i zonzon, ama min i phatphatna hang khawnga hong en leu cin ka laisai Topa hoih na lawmlawm e ci ding nai ve uh a. Amen. Ding ciang mahmah na en unla tua tawh ngetkak leu cin Topa tungah lungdam ko loin om thei kei ni uh teh. Ina, a banah paito ni na, pawlpi ki-ap ding om ahih manin ah siapa om thei lo ahih manin ah ken kong zomto ding a mate. Ina, min Pa Tang gelh lo na hih ciang uh a, denga i gen pen hi in te mate, Pa Thang Sian Siam ci. Lai sungah Pa Thang Sian Siam. Mualpi, Mualpi pan a mai-ah hong pai o leh, Pa Thang Sian Siam. Khut beng a tawh muak ziahziah ni ei. Pa Siam. Hong kahto o Pa Siam. A tungah. Lungdam ang ei, hi lamah. Pa Siam mah mate. Pa Sian Siam kong ci uh tam, Siam Bawi kong ci uh tam. Pa Siam. Pa Siam mah maw. Pa Siam mah deih ngeungau lel maw. Ok, Pa Siam. Ina, tuni tun thang bek hi lo ina, pawlpi ah pawlapna nei ding cih nung lunggulhna hang ina, pawlpi nakpi takin lungdam hi ung maw. Nang hang ina, pawlpi sungah mi tampi takten suahtakna ngah ding cih pen lamen ngiat hi ung e. Maw, nang mahmah zong na suahtak na ngiat ding cih pen lamen ka ve uh a. Dengtak ciang siate na counseling pia ziahziah kha in cin ah. Halleluiah. A kisam bang tutpih ding a tua teng a mate. Moh le niang tui dawn khawm a, siate tawh, Sia Hau tawh, Sia Thang Ta tawh, kei tawh i zong in ah, a lem penpen tawh tu khawm dingin i man khit takte an ne khawm lai ding. Ciah pah lo ding hi lian ahi ve. An nek khop pen Pa Pau in tavuan la pahpah hi ven. Hi inah tutung a lem diam uh a mailam a mu kei veng inah. Hi inah dengtak ciang inah zong tua hun zang khawm hiang cih zong kigen nuam hang. Tua ahih manin ah i pawlpi mu thu mate, Mate a lian 28 a neu ah, note pai unla mi khempeuh keima nungzui na suaksak un cih pen i vek inah i sepkhop ding hi. Hih pawlpi ah nung lut khit a kipan inah, hi in siate sep ding bek hi nawn lo inah, nang mahmah tawh zong i sepkhop ding hi pah hi maw. Tua pen i pawlpi thubul phuh ngiat ahih manin ah, hi in a semkhawm ding hi tengah pen mission zong tawh Topa na kisem, mission zong a sum a kipia ngiat mate, na gen theih leh a thu a sa ding mate, a la in sa ding. Tua tak ciang inah thungetna lam ahih leh zong, ka thungen ngen uh a moi mikmekte khawngah a nuinui teng ahi ve. Pawlkhat bang thangah luan a mitsi dukduk zezen. Halleluiah. Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi mawk hi. Tua ciang inah i pawlpi vision pen Zomite i tuntunna munah lungdamna thu genin Pasian sungah khanlawhna piangsak ding cih mate. Hi inah i tuntunna munah lungdamna thu gen ding. Na nasepna munah zong nang pen teci hi ngiat ding hi teh maw. Hi in na sepsepna na paipaina munah i pawlpi a dinga, hi in Pasian a dinga nang pen teci hi pah hi teh cih tua teng kigen nuam hang. Hi inah tua tak ciang inah, i mission i vekpi in i ci khawm dia, khat, nih, thum. Mission nasepnate ah mapan det zawh nading hi inah, tu laitak bang ahih leh mission kizoppih 20 bang nei hang a, tua sungah ei teng khempeuh mission na semin thungetna tawh i zon, thatang tawh i zon, denga i gen mah bang inah i neihsa mahmah tawh zong a piakhia ziahziahte a dawi het lo, a hau mahmah Topa dinga, praise the Lord, a a hat mahmah, a thupi mahmahte hi mawk hi hang. Tuate zom ding hang a, mate, hi inah Topa in i sepnate hih khempeuh pen i sepkhop ding hi pah hi cih, Pasiam inah zong na theih ding tuni mah inah a kiphawksak nuam hi hang maw. Pawlpi i ki-ap cil mah in i kigen kei leh kha khat cin khit khawng ciang, bangci dia, kum khat cin khit khawng ciang haksa peuhmah maw. Hi inah tua ahih man inah i ki-ap ni mah nidang a dangte inah zong pawl i apsak ding nak leh nasep kin lua liang a na sanggamte khawng uh nasepna mun khawng na khapah lo ding hi uh teh maw. Hi inah no a min a ngapin a mi nangawn kithei lo, ko nunga ka vakna khat buah a mi thei pak lo hi zezen, kihoho inah ei pawl sa lo hi zezen ka ve. Nakpi tak inah lungdam, tua bangte hong ki-apsak ngiat ding ahih theihna ka leh Nipi ni off day a ngah kei uh leh zong nili nitak ki-ap thei hi cih zong kigen nuam hang. Nili nitak zong ki-ap ding te kigensak pah ding hi hang. Hi inah sum le pai leibat hau ahih takteh, ahih kei leh a bai nong pai ahih takteh, nudimte kiang khawng sum piak ding pawlkhat om ahih takteh cih khawng a mate, na lunghimawh lo ding, amau pawl pen hau lua lel inah ngak zo le lai ve cih khawng hi inah. Tua ahih tak ciang a siate tawh kimu khawm ding, upate tawh tu khawm phot ding, i pawlpi paizia dan khawng zong kigen khawm phot ding hi hang cih zong a kitheisak nuam phapha hi hang. Siate le upate hong pai unla, hi inah, pawlsanna Pasiam thungetsakna nei khawm ding hi hang. Hong khuk den o maw Pasiam. Mipite na zong na khut uh hong zan unla mate, hi in a zi a tate mahmah Topa na zong damna le bitna Topa kepna ngah nading zong thungetna phawk ni. I vekpi in a thupha pia inah thungetsak khawm ni. Halleluiah, halleluiah. Oh, shara pa pa pa, shi di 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 di. Topa Pasian, ka lung uh a dam hi, nangmah na kei, na phuhsa pawlpi thupha nong pia a, Topa, nangmah in ah Topa Pasian nong lam tohtohnate, oh, lungdam kong koko uh a teci ka pan ding uh Topa Pasian hong pia tawntung in ah, Topa nangmah hong khangsak pa, hong pungsak pa, hong lam Topa thupha hong pia pa na hihnate, oh, Topa teci hong pia hong musak to zel Pasian, nangma tungah nakpi takin ah lungdam ung ei. Topa Pasian, a sunglam panin zong nong khangsak a, a pualam panin zong nong khangsak a, Topa nangmah in ah nong phungvah, nong phungvuh, oh, muintel in ah sang ka hih manun nakpi takin ah lungdamin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Halleluiah, halleluiah. Nangma na ka sep khoppih ding uh, nang adingin ma ka pan khoppih ding uh, oh Topa Pasian, oh Topa, oh ka kalsuan khoppih ding uh Topa, khut ka kilep khoppih ding uh Pasian, thangsian siam Topa Pasian, Kawlgam panin ah cidam ludamin Topa Malaysia gam leitangah tu-in ZCA pawlpi ah, Zomi Christian Assembly pawlpi sungah Topa nangman khut kiven ding nong puak man nakpi takin ah lungdam ung. Cidam takin hong tunpih Topa nangma tungah zong ka nuam uh hi. Oh Topa, hih pawlpi sungah hong ki-apna in nangmah tawh a kizop, nangma khephung hong tunna le nangmah tawh a kinaina mun suak ngiat henla, oh Topa Pasian, a ci a luadamna, a kha a picinna, a leitung in ah Topa thupha a sanna hong hisak ngiat ta in. Inn lamah Topa a om ahi a innkuanpihte, a zi a tate mahmah zong gal le sa lakah Topa nangman hong kepbitsak inla, lauhuai patauhnate panin ah na ngahsak ngiat ta in. A sepna a bawlna mazang henla, mavang henla, a lungsim khempeuh tawh nang adingin ma a pan theih bangbangin a pang nuam a pang zo na tapa hisak ngiat ta in. Tuni-in ah Topa Pasian, kote in ah na phuhsa i Zomi Christian Assembly pawlpi ah Topa khut kilen khawm dingin ah, oh Topa, na tapa nong puakpa Thang Siam Siam, tuni-in Jesu min tawh ka sang ngiat uh hi. Oh, nangmah mah in thupha hong piaksak inla, na vandai tui pia inla, na sathau nilhna ngahsak inla, nangma kepna ngah ta hen. Nangma tawh lungdamna kon ka Gumpa Jesu kha bia min suangin thupha pian thu ngen khawm tam bia ka Pasian aw. Amen. Lungdam a ngei, khutbetna pia ziahziah ni. Khutbetna pia ziahziah lai ni guai. Ka laisai. Khai le lungdam hiang, tu-in ah a zomah paito ni in ah, i ngaklah mahmah Topa kammal kha an vak nang nei ding. Eite laizangah nang sem ding Kha Siangtho le a zat ding Sia Thang Ta i muakna in i vekpi in ah kituaktakin khat nih thum ka cih liat le ding ding hang a, maitaisan khut beng ziahziah in ah muak khawm ni. Khat, nih, thum. A laisai kituak kei siang e, mailam pawl. Bang e? Bang om lai? Lam lai maw? Ka laisai. Na sia sia. Sia Thang ta nang sam ziau mate. A ngei pan ngak ziau le cin. Maw, khut beng a tam muak ziazia ne vek ua. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Khut beng lai, khut beng lai, khut beng lai. Nuam hang ei, vekpi in tu kik nei leh. Ina phatna langsa ding. Nu Sen Boih le a lawmteng pai hen o. thupha hong piaksak ta hen aw. Zak nop i sa hia leh? A sak nai lohte uh zak nop zaw lai ding hi. Amen. Topan thupha hong piaksak ta hen. Inah i Topa kammalte i muak nadingin ah khatvei Kha Siangtho sam lai ding hi hang. Amen. Kha Siangtho mah muak khawm ding hi hang. Amen. Kha Siangtho hong hopih kei leh ei kigennate pen a lehlam mate, tua Kha Siangtho muak ngiat ding hi hang. Amen. Kha Siangtho nang kong muak hi ci-in ah thumvei a tunglam nga khawm inah i khutte lam inah khatvei i Topa Kha Siangtho muak khawm ni. Khat, nih, thum. Kha Siangtho aw, nang kong muak hi. Kha Siangtho aw, nang kong muak hi. Kha Siangtho aw, nang kong muak hi. Amen. Kha Siangtho aw, kei hong hopih in, khatvei lai. Kha Siangtho aw, kei hong hopih in. Kha Siangtho aw, kei hong hopih in. Kha Siangtho aw, kei hong hopih in. Amen. Na muak tua Kha Siangtho in hong hopih ta hen. Halleluiah. Tuni i thugen ding pen nungkal Sia Hau thugen tawh kineh mahmah inah nungkal Sia Hau in zong Lai Siangtho thu limtakin ah mate a kum tawh a mi tawh kician takin ah hong gen hi. Inah tua tawh kizui inah zong kei zong ka sung panin ah tuma kha nih lai hong suak pen tawh kituaksa kha ahih man Topan hih hun ah gen ding phal hi inteh cih ngaihsutna tawh mate Pasian kammal pen hi sese mate, tate pen zomsuk ciatciat ding hi hang. Amen. Halleluiah. Pasian kammal pen bang hi ding hi a leh? Gen ziazia ni ei, suakta takin ah Pasian kammal pen. Hei, hi lua, gen lai vo. A lai sai, na siai. En khawm nei maw, tuni tampite lakah thu giat kong teel a, tua teng pen nawt la ngiat ni ei, kua tengin te bek hi lo. Hiah, Topa nong piak i khut sungah tawi theih ding mate. Pasian kammal pen hih pen hi. Amen. Topan hopih ngiat ta hen. Inah khatna bang kici hia, a kitel hia? Ok, khatna pen bang hiam cih leh, Lai Siangtho Pasian kammalte pen bang ci hia leh, Pasian thu hi ci ngiat. Halleluiah. Thu khatna i etkhop ding pen, Lai Siangtho Pasian kammal pen Pasian thu hi ci-in ah a masa pen inah i up ding. Tu sun inah a tomtom inah en khawm ding hi hang. Hih mal khat bekbek, thulu khat bekbek pen sang a bang, a kum bang a kizong kisin thei, a tom zaw deuh inah kha thum a zong kiman thei. Inah nung lockdown ma inah ei sangin bang mate MCT, LCT ten bang ni 40 a zo ei ve. Tua dan mah en pen thulu khat pen minute 5 kim ta khong bek a la lai ding hi hang. Tua pen no kum 3 kum 4 ka sim uh pen no nai 1 sunga zo mawk ding. Na deih uh leh zong certificate zong piak theih pah maw. Hei. A khatna pen Lai Siangtho Pasian kammalte pen bang ci hia leh, Pasian thu hi ci-in ah um ngiat ding hi hang. Halleluiah. Pasian kammalte pen Pasian thu hi ci i up kei leh ute naute, i nuntakna sungah i zat theih nading om lo ngiat hi. Tua ahih manin ah um photphot leng nang a ding nuntakna an hong hi ding. Amen. A nihna, lam hong lak ding bang ci, meivak ci ngiat. Halleluiah. Pasian kammal pen bang hia leh, lam hong lak dingin ah meivak hi ci. A thumna pen lang nih hiam namsau tawh kibang hi ci ngiat. Halleluiah. Pasian kammal pen bang tawh kibang ci? Lang nih a hiam namsau tawh kibang ci hi. A lina bang ci lai hiam cih leh, a kangtum thei mei tawh kibang ci. Pasian kammal pen bang tawh kibang? A kangtum thei meikuang tawh kibang hi ci. A ngana ah suangtum a satnen zo sek tawh kibang hi ci. Halleluiah. Pasian kammal pen bang tawh kibang? Suangtum a satnen zo sek tawh kibang hi ci. A gukna, limlangah a ki-en mipa tawh zong kibang hi ci. Bang tawh kibang? Limlang tawh kibang hi ci. Amen. Pasian kammal pen limlangah et bangah et ding. A sagihna ah nuntakna an le tui tawh kibang hi ci. Tua ciang a giatna ah khaici vawhpa i khaici, Pasian kammal pen bang tawh kibang ci lai hiam cih leh, khaici tawh zong kibang hi ci. Amen. Topa in ama kammal tawh mimal kim hopih ngiat ta hen. Pasian thu tuni in ah i gen ding pen a diakin ah Pasian tawh a tonkhawm mite, hotkhiatna, gupkhiatna a ngah mite, a tomin ah gen leng bang hiam cih leh a piangthak a kicite a ding hi. Halleluiah. Ka laisai, kei Pasian tawh tonkhopna nei nai kei veng aw, kei piangthakna taktak nei nai kei veng aw na cih leh pen bel nang a ding kizang thei nai lo ding. Sim khat bang i leite pen, i lei khitte i phone sungah thun lian leng pen kizang thei maw, kizang thei lo? Kizang thei nai lo. Activate mate, bawl phot kul ahi ve. Activate i bawl matenga kuamah kikhawl thei nai lo ahi ve. Gentehna bang, ken bang hih sum hong lak kai ve maw? Bangzah hia leh? 10 ahi ve. Hih 10 pen no a man zong thei ahi na, a kizat theih nading zong thei, a manphat dan zong thei. 10 ahihna, a man neihna zong thei. A yang no khut sungah om nai lo cia no bangci, no zang thei nai lo. Tua dan mah a Pasian kammal pen zong mate, i up a, i san kei a, i neih kei leh ei a dinga kizang thei nai lo. Tuni-a i gennop Pasian kammal pen a diakin ah ei thu um mi a kicite a ding hi a, ken Pasian tawh tonkhopna nei nai keng, gupkhiatna hotkhiatna nei nai keng i cih leh tuate a ding pen zingteh. Amen. Zingteh hong pai un. Nitak nai 8 ah hih munah pai ding hi hang. Tuate a dingin ah zingteh siapa, Sia Vung Kap in nasiatak le kiciantak a hong gen ding hi. Ahi hangin ah ei nisimin ah Topa a biabia a phatphatte, Topa tawh a tonkhawmte a dingin ah amah kammal pen bangci zat ding hiam? Tu zingsangin ah i worship sungah i sak khempeuh in tuni sermon dingte tampi tak hong gen khin hi. Bangci hiam cih leh Pasian galvan zat bangin ah zang ding hi hang ci. Halleluiah! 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 Upna le Pasian muanna tawh tua hih Pasian kammalte zang dingin ah nisimin ah Pasian tawh i tonkhop nadingin ah i zat ding ahi hi. Halleluiah! Pasian kammal pen nipi nite bek lem ding puak ding hi lo a, nisima Pasian tawh i tonkhopna i zat ding Pasian kammal ahi hi. Halleluiah! Tua bek tham lo Pasian kammal pen i thanem hunah, i guallelh kisak hunah, i nat i sat hunah galvan banga i zat ding ahi hi. Halleluiah! Tua bek tham lo nisimin ah i nuntakna ah i thanem hunah i thahat semsem nadingin ah Pasian kammal zong i zat ding ahi hi. Halleluiah! Ka thanem na kisak leh ute naute, Pasian kammal na sim tawm cihna hi pah hi. An ne lo in ah ni nih ni thum, kal khat kal nih om leteh na tha nem pah ding hi. Tua mah bangin ah Pasian kammal sim lo in ah om peuhmah leteh na nuntakna sungah na lametna hong bei ding a, hong kiam dandan ding a, na tha nem ding a, na muh bangbangin nang tha nemsak ding. Ei mahmah pen bangmah kim lo mite pen ka laisai thupi si em ci-a mi ate thupisak in ah en hih theih ding, ei mahmah in sep theih ding, sep zawh ding a kingaihsun lo. Bang hang? I tha om lo ahih manin ah i tha nem hi. Tua ahih manin ah nuntakna sungah i thahat theih nadingin ah Pasian kammal nisimin ah i sim a tha i lak det ding thupi hi. Halleluiah! Tua bek tham lo in ah i nuntakna sungah nuntakna hoih i neih theih nading zong Pasian kammal nisim i sim ding kisam hi. Na hoih ciang bek hi lo a, mite a ding a manpha nuntakna dongah Topa in eite hong kha ding, hong zat ding kisam lai hi hang. Amen. Tua dingin mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Thu khatna en pah ding hi hang. Lai Siangtho Pasian kammal pen Pasian thu hi ci-in ah um ngiat photphot ding hi hang. Amen. Khatna en ni maw? Thu khatna ah Lai Siangtho Pasian kammalte pen bangci ding? Pasian thu hi ci-in ah um ngiat ding hi hang. Halleluiah. Khatna sim ni, Johan lian 1 a neu 1-na sungah bangci a hia leh, a kipat cilin thu om a, tua thu Pasian tawh omkhawm a, tua thu Pasian ahi hi ci hi. Halleluiah. A kipat cilin ah thu om hi ci. Pasian kammal om hi ci. Tua Pasian kammal pen bang tawh omkhawm? Pasian tawh omkhawm in ah tua thu pen bangci, Pasian hi ci ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian kammal na simsim nak leh nang pen Pasian tawh omkhawm na hih lam kimangngilh kei in. Halleluiah. Halleluiah. I up kei leh ute naute, i nut khat zong om lo hi. I san nading thu zong om tuan lo hi. Dina sum kong lah mah bangin ah sum pen 10 ahih lam thei, a manphat lam le a man neihna lam thei. Ahi hangin ah hong kipia in ah la in ci-a na lak kei leh na lak mateng nang a dingin ah kizat theihna om lo hi. Pasian kammal zong Topan hong pia khin a, amah Tapa tungtawn in hong pia in ah a umte, a sangte a dingin ah na nuntakna na deih bangbanga zat ziahziah ding, na dam lohte na dam nading, na gilkialte na an ding, na thabeite na thahat nadingin ah Topan hong piak hi a, tua na up leh nang a dingin nuntakna hong hi ngiat ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Johan masa a lian 3 a neu 4na zong en lai leng bang kimu hiam cih leh, Pasian in thu tawh lo in ah na piangsak lo hi ci. A piangsak khempeuh bangci, thu tawh piangsak ci. Tua thu pen bang? Pasian. Halleluiah. Pasian lo tawh na khat beek piang lo ci vo ute naute. Halleluiah. Khat veiveite i nuntakna sungah i tuak thute ei lam pan haksa sa thei hiang. Ahi hang Pasian i phawk loh, Pasian theih loh in ah a piang khat zong om lo hi lam pen ute naute, tu sun in ah khatvei kitheisak nuam hiang. Halleluiah. A piangna khempeuh pen Pasian thu lo in ah a piang khat beek om lo ci mawk hi. Halleluiah. I kianga omte i muhte, aw, hih ka kianga tu pen Topa piansak ahi ve maw ci-a na na phawk theih leh tua Pasian vangliatna a mu na hi hi. Halleluiah. Topa na vangliatna hong musak in ci-in ah thu ngetnget ding hi lo a, Topa hong piansaknate en in ah mu a, i zak nak leh Pasian bawlna lamdangte nisim in ah a mute hi hang. I lungdam koh ding ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Bangci lai hiam cih leh nuntakna a nei khempeuh in tua thu tung panin ah nuntakna ngah hi ci. Ute naute, i nuntakna pen tua thu tung pan ci ahih manin ah Pasian lo in ah nuntakna man a kinei thei lo ahi hi. Halleluiah. Pasian in hong piak nuntakna, Pasian in hong kop nuntakna ahih manin ah eite i nuntakna pen Pasian hang hi cih kiphawk ding. Halleluiah. Paul in Timote lian 3, Timote nihna lian 3, a neu 16 le 17na bang na gen hiam cih leh, a Mang lai sungah, a Zo lai-ah bang na ci hiam cih leh, Lai Siang, a Mang lai-ah i ette bang kimu hiam cih leh, hih Pasian kammal pen Pasian humop ci ngiat hi. Ei lai-ah humop ci a gen lo maw? Ahi hang Lai Siangtho Mang lai ette Pasian i humop ci ngiat. Halleluiah. Halleluiah. Mi khat i kei ka thusuak ka mang sungah om cihte pawl a mawk gen hi lo a, Pasian i hu hangin ah Pasian kammal tampipi sim ding, ute naute, tu sun in a kihanthawm nan hi a. Halleluiah. Halleluiah. Pasian kammal na sim na zahzah Topa nang a ding nun hi. Halleluiah. Tua a um mite a ding nuntakna tui hong hi ding hi. Bangci lai hiam cih leh Peter nihna a lian 1 a neu 20 le 21na i etteh, Pasian Lai Siangtho sungah om thute pen Kha Siangtho sawlna tawh Pasian kiang pana hong pai thute hi ci ngiat. Halleluiah. Kha Siangtho sawlna tawh Topa kiang pana hong pai Pasian thu ci zen vua, ute naute. Halleluiah. En khat veivei mite i thu peuh online-a a ciak zozote thu peuh khaw en um zawsop mate. Tha ngah zawsop. I hun bei liang, i mittak liang, phone sum bei lianga en. Ahi hangin ah hih pen Topa kiang pan hong pai Pasian i humop, Pasian kammal hi ci ngiat hi. Halleluiah. Ei thu-um mite in ah Pasian thu pen Pasian kammal hi, Topa humop hi ci-a i up ngiat, i san ngiat ding mimal kim kideihsak ngiat hi hang. Halleluiah. A nihna en lai ding hi hang. A thu nihna ah Pasian kammal pen bangci, lam hong lak ding meivak hi ci. Thu nihna en ni aw. Thu nihna ah lam hong lak ding meivak. In a Lai Siangtho simkhawm ni, hehpihna tawh a nihna hong na paisak vo. Ok, simkhawm ni, khat, nih, thum. Nangma thu pen lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi, ci hi. Halleluiah. Pasian kammal thu nungta pen bang ci a hia leh, meivak, lam hong lak ding meivak ci ngiat hi. Halleluiah. Meivak nei lo peuhmah nuntakna pen, ute naute, lampial ding a, lampial ahih kei leh puk kha ding, tuk kha ding hi. Na up kei leh zan in ah na meiteng mit inla pai sin aw. Bangteng na phukha hiam? Kah lei khawng a kum sin dih, kithei kitel mahmah ding hi. Pasian kammal pen bang ci? Lam hong lak ding. I nuntakna lam hong lak ding. I nuntakna Pasian kammal tawh lam hong lak ding meivak ci ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah meivak nei lo peuhmah